A ye kafoo muruŋ muruŋ. Ale fo n si a je. Wallahi ale ŋa a je baŋ. Ale fo n si a je. Wallahi Mama Jali. Useni Mansata. Wallahi Mama Jali. Ala le ye a mansayandi. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. N Baro Dabo dimmaa. Numukunda Dabo dimmaa loyi. Musa Dabo dimmaa. Mandela ye dookuwo ke. Ala le be ate joo la. Moo faa banta Gambia. Ndeysaan. Moo saloŋo banta Gambia. The party leader. Gambia bee be jeli la. Of the United Democratic Party. Gambia bee be seewooriŋ. Ala le be ate joo la. Mansoo le be ate joo la. 70. Muŋ na niŋ nte taata Mali tu. Ndeysaan. Muŋ na nte niŋ kunkoo le mu de. Jugunaa si a fo le Mama Jali. I sabari. Muŋ na niŋ nte bota Mali tu. Alhaji Usenu, i sabari. Nte be denkili jumaa le laa la? UDP, ali sabari. Niŋ Useni faata daamiŋ. Ndeysaan. UDP national. Nte jugunaa ɲanta faa la jee le. Gambia fele ali bulu. Mandela ye dookuwo ke le. Wallahi Mama Jali. Sali Dabo keemaa. Tooɲaa ti kay. Mayinduru keemaa. Hakay. Mandela ye dookuwo ke. Mandela ye dookuwo ke, Mama Jali. Gambia bee be jeli la. Bee be jeli Gambia temboo. Gambia bee be seewooriŋ. A ko, a ko, n seewoota le kay. Ale fo n si a je le. Ale fo n si a je. Ala le be ate joo la. Ndeysaan. Mansoo le be ate joo la. Ale fo n si a je le. Ale fo n si a je. Mandela ye dookuwo ke. Muŋ na doolu ko a ye Mandela. Doolu ko Useni Dabo. Doolu ko a ye Dabo. Doolu ko a ye Useni. Doolu ko a ye Looya. Useni be bo la Dooboo le. Dooboo ko a ye Useni. A naata Kombo tumoo miŋ, wolu ko a ye Looya. A ye dookuwo ke Gambia ye. Gambia ko a ye Mandela. Mandela baaroo ke le. Maaje moolu wulita. Moo faa banta Gambia. Moo saloŋo banta Gambia le. Gambia bee be jeli la. IG, IG. IG wo IG. IG wo IG. Ayi, wo be diyaamu de. Gambia be diyaa de. Usena moolu naata. Bii wo be diyaa. Gambia be diyaa de. Sanka Dabo Jula. Baro Dabo dimmaa. Numukunda Dabo dimmaa. Kemoo Sise Mori le. Useni ka la kemoo. Useni ka la kemoo. Kemoo Sise Mori le. Gambia be diyaa de. Bii wo be diyaamu ne. Bii wo be diyaamu ne. Gambia ka la kemoo. Usenu ka la kemoo. Kemoo ye baaroo ke. Mandi Sula naata. Bii wo be diyaamu ne. Gambia be diyaa de. Moo faa banta Gambia. Moo saloŋo banta Gambia. Baro Dabo dimmaa. Ala le be ate joo la. Mansoo le be ate joo la. Sali Dabo keemaa. Mayinduru keemaa. Gambia be diyaa de. Abarika. Gambia be diyaa de. Bii wo be diyaamu ne. Bii wo be diyaa. Maimuna Sise Mori le. Maimuna Sise Mori le. Useni ka la Mayi le. Fatu Saɲaŋ Konate. Fatu Saɲaŋ ɲoŋ le. Dobonkolu naata. Bii wo be diyaamu ne. Jalo Jaati fele. Jalo Jaati le. Jalo Jaati ma. Ɲimaa Sabura naata. Keso Borolo. Gambia be diyaa le. Gambia be diyaa le. Bii wo be diyaamu ne. Useni Dabo la moolu le. Useni Dabo la moolu le. Jumaa le Useni kanu? Useni Dabo la moolu le. Mayinduru keemaa. Bii wo be diyaamu ne. Gambia be diyaa le. IG, IG wo IG. Bala Mansoji. Jɔn ne ye Useni kanu? Ye jɔn ne ye Dabo kanu? Ye ji o bɛ diyaamu de. Kemo, Kemo Sise Morle. Ye Gambia badiya le. Ye bi wo bɛ diyaamu ne. Bi wo bɛ diyaamu ne. Ye Gambia kala Kemo. Usenu kala Kemo. Ye Kemo ye baaroo ke. Ye Mandi Sula naata. Ye bi wo bɛ diyaamu ne. Ye Gambia badiya le. Moo faa banta Gambia. Moo soroŋ banta Gambia. Ye Baro Dabo diima. Ye Ala le be ate joo la. Mansoo le be ate joo la. Ye Sali Dabo Kema. Ye Mayinduru Kema. Ye Gambia badiya le. Abarika. Gambia badiya le. Ye bi wo bɛ diyaamu ne. Bi wo bɛ diyaa. Maimuna Sise Morle. Maimuna Sise Morle. Useni kala Maile. Ye Fadu Saɲa Konate. Ye Fadu Saɲa Ɲolle. Ye Dobonkolu naata. Yo, once again, n naata ka ali bee kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jayi. Moolu meŋ ka n follow UDP TV and Media, aniŋ UDP Batabal Network. Moolu meŋ ka n follow a bee to, these two medias. Aniŋ all the UDP la media soolu, UDP Batabal Network, aniŋ the Gas Chapter, aniŋ all the UDP la forumolu, meŋ ye a loŋ ko i ka information share in the Gambia. So, kamala doroŋ, m be moolu bee tentu la, m be ali bee jayi la, moo wo moo ka n lamoyi, mennu ka programme record, aniŋ mennu ye a loŋ ko fanaŋ i ka a share in Facebook. Bii fanaŋ n naata doroŋ ka kacaa aniŋ kuwolu la meŋ be keeriŋ. Baawo ko a moolu ko meŋ be keeriŋ i ka a fo le ɲaama. Bari UDP fanaŋ ŋa a loŋ tooɲaa wo tooɲaa fintita Gambia a ka ke itolu le taa ti. Kaatu niŋ tooɲaalu fintita, i ko UDP lemu. Niŋ tooɲaalu be keeriŋ, i ko UDP lemu. So wo to kamala doroŋ, bii n na kacaa bi taa ke la wo maafaŋo la. A te mee baa la, but ka a bondi moo le ɲoo to meŋ be keeriŋ. Ko hadamadiŋo, n ka balaŋ ɲoo ma le doroŋ, bari tooɲaa, a buka balaŋ noo sondomoo kono. No matter what you do, you cannot keep the truth away from the mouth or from the heart. Niŋ a tuma i maŋ lafi i daa ye a fo, bari gisoo kono, tooɲaa buka bo noo wo to. M bee ye a loŋ, n na president, Mister Adama Barrow, moolu meŋ faŋo ye a loŋ ko a laata i la a ye i tomboŋ, a ko especially a la advisors olu. I'm sorry here. Let me see. There is something meŋ be n distract kaŋ jaŋ. The party leader, Gambia bee be jeli la. Of the United Democratic Party. Gambia bee be sewooriŋ. Ye Ala le be ate joo la. Mansoo le be ate joo la. Kono niŋ nte taata mayili tu. Muŋ na nte niŋ kunkoo le mu de. Jugu naa saafo le mama jadi. Muŋ na niŋ nte bota mayili tu. I be denkili jumaa le la la? Niŋ Useni faata daameŋ. Nte jugu naa ɲanta faa la jee le. Mandela ye dookuwo ke le. Ok. Sali Dabo ke. Ok. Ali baraka baake. Ok, fine. No, a maŋ ke, no, diyaamoo le ti meŋ ka n distract. No, programoolu to lemu, m be feŋ ne run kaŋ jee, but it's fine now. I see where the problem is coming. Sure. Okay. Okay. Sorry de guys. M be feŋ ne fix kaŋ, but now it's fine. Do ŋa moolu bee tentu doroŋ, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ. Sometimes, moo bee le sonta ɲoo la ko, mansa le be m bulu meŋ ye a loŋ ko a la mansayaa total all the time a ka tara failure le create kaŋ. Yoo, bari saayiŋ, maybe niŋ a faŋo maŋ a loŋ a faŋ fee, moolu meŋ be a bala, wolu ɲanta ka a tandi a la ko, definitely a be in the failure daa every minute. So, wo le ɲiŋ ti doroŋ, diyaamoo ɲiŋ be tariyaa la ŋa duŋ a kono doroŋ, ŋa kacaa kuwo ɲiŋ na. Bari a kacaa ɲiŋ fanaŋ be ke la very open one le ti. So, moo meŋ ye a loŋ ko you are okay to join in the program, or the kumakaŋo ɲiŋ to, meŋ be tara fooriŋ jee, i lafita ka i daa ka jee, n se n daa ka jee. Because kuwo ɲiŋ, kuu fula lemu. Diyaamoo doolu siyaata baake, bari moo doolu ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ samba politikoo le la, so n lafita m fayi la wo le kono, because n te a tu la noo tenteŋ, because niŋ wo nteŋ, niŋ m buka diyaamu kuwo doolu la, m be Gambiyanoolu le mind tiɲaa la baake, sako especially mennu ka a kumoo fo, wolu ka a samba niŋ karoo meŋ na, niŋ i ka a muta moolu meŋ kaŋ, niŋ m buka a fo, wolu nante i faŋ bondi la noo a kono, wolu doolu nante a loŋ na muŋ ne mu tooɲaa ti. So, fo n se diyaamu a la, no matter what, fo n se diyaamu, because a be keeriŋ ne, anduŋ a kata Gambia le, anduŋ a be ke kaŋ Gambia le, woto fo n se diyaamu a la. So, wo kamma la doroŋ, m be diyaamu la a la, meŋ keta Yankuba Touray la case ti. Moolu ye a fo ko, UDP, i maŋ i faŋ nakindi Yankuba Touray la case la. It's true, because it has nothing to do with UDP. This Yankuba Touray la case is Yankuba Touray la problemoo, aniŋ moolu meŋ bulata a kono i la problemoo le. Yoo, bari diyaamoo be siyaa kaŋ meŋ ye a loŋ ko moolu ye a muta ko UDP le, mennu faŋo be NPP baroo faŋo la moolu bala. M batu ŋa a fo ɲaamiŋ, because m be audio play la jaŋ. M be a play jaŋ, moolu bee be a moyi la, moo la meŋ ye a loŋ ko Barrow ka wo le kumandi saayiŋ saayiŋ ka a ke a la advisor ti. You, i ye ite kumandi saayiŋ saayiŋ puru i ye ke advisor ti, ite ka kumoolu meŋ faŋo fo, i faŋo ye a loŋ ne ko definitely president be m buloo kono meŋ failta, because i ka kumakaŋolu meŋ fo, wo ye direct wo le kaŋ. President meŋ be i buloo kono, wo le failta, wo le ye a tinna i ka wo kumakaŋ siifaalu fo. A ka ɲininkaaroo ke ɲiŋ feŋolu la, feŋolu meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh feŋolu le, mansakundaa ye meŋ baani, muŋ ne ye a tinna moolu dii victimoolu la, TRRC kodoolu meŋ bee dunta jee, muŋ ne ye a tinna moolu karab karab. A ka wolu meŋ bee fo, a ɲanta jumaa la ɲininkaa la, niŋ a maŋ ke president ti? N ko, i ye a loŋ ŋa a fo foloo ko jaŋ ko sondomoo le be a faŋ balandi la, bari meŋ mu tooɲaa ti, moo te bo la noo. I ye a loŋ kuu wo kuu keta Gambia, niŋ a keta tooɲaa ti, a keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko Gambiyanoolu kumboo te a la, moolu ye a condemn, patiyolu meŋ ka a condemn, i ka wo patiyolu le blame, anduŋ i ka tara tooɲaa le condemn kaŋ, wo lemu UDP. Wo le ye a tinna nte ko once again, I'm so proud ka join na UDP. The reason behind is because any reality niŋ a keta bankoo kaŋ, moolu ko UDP le. Any reality, niŋ moolu faŋ ko tooɲaa le mu, i ko UDP le. But I'm so okay, because muŋ ne mu, misilimeyaa diinoo dooyaata ɲaa wo ɲaa, biriŋ waatoo meŋ kiilaa be a fintindi la, a be fintindi la misilimeyaa diinoo bondi la. Aniŋ tooɲaa kesoo le ka finti, wo le ye a tinna a be fatiyaariŋ ko kaanoo. Anduŋ a taata fo Madina, a ye semboo taa naŋ, a muta naŋ Makka, aniŋ tooɲaa le jiita naŋ jee. Bari biriŋ a naata, aniŋ moo burututoolu le naata. Aniŋ wo moo burututoolu be jii la Makka waatoo meŋ na, wo waatoo kaafiroolu faŋo buka haaɲi ka keloo i ɲaato. Bari i ye a loŋ ko tooɲaa le be finti kaŋ jaŋ. Bari i ye kuu wo kuu duku duku kaŋo moyi, i ka itolu le blame because i be tooɲaa le kaŋ, bari itolu be faniyaa le kaŋ, saayiŋ semboo be jii kaŋ. Wo le ye a tinna i ka i blame ɲiŋ kuwo bee la. Bari i sonta because tooɲaa le be i buloo kono, tooɲaa ka kuliyaa le. I buka tooɲaa bula a ye taa, a maŋ moo doo niyo toora. Tooɲaa nene buka bula a ye taa, moo doo niyo toora. Bari a ka mennu niyo toora, i faŋolu ka a loŋ ne ko tooɲaa le fota jaŋ, aniŋ tooɲaa le be keeriŋ, bari saayiŋ i ka politikoo le use a kono. M be a fo la ko, m be a fo la again. N ko, Yankuba Touray la case, a maŋ ke politikoo ti, a maŋ connect niŋ UDP la, a maŋ connect niŋ any political party in the Gambia. M bee le ŋa a fo, n ko, no Gambia la judicial system, i independent le now. Moo buka i disturb, moo buka loo i ɲaato, aniŋ moo fanaŋ buka i dictate. So to whatever, i ye meŋ wo meŋ ke, ali ŋa a muta ko as ɲinnu i ye a ke i faŋo le as independent. Anduŋ i ye a ke faŋo la ko i la independent body according to the law, i ka meŋ karaŋ before ɲiŋ be a la final judgment dii la ɲiŋ kuwo to, a ye meŋ bee read, niŋ i kuŋo maŋ teyi, i kuŋo maŋ teyi, i maŋ ke dofoo ti. Dofuloo yow, i ɲanta ka a loŋ a ye meŋ bee fo jee during the process, all the long process bee, i ye meŋ bee ke a kono, a bee le karaŋ. Anduŋ a ye meŋ bee karaŋ jee, wo le ɲiŋ ti ko Yankuba Touray have, I mean, again, the opportunity, chance also. Waatoo meŋ a be speak kaŋ, a ko time case ɲiŋ maata tara la buŋ kono, bari a tara daamiŋ, wo le mu State House ti, a ye moo fo a ko a niŋ meŋ be siiriŋ, wo le mu, I mean, Lanton Bonsamba. But the judge ye ɲiŋ fo a la speak kono ko, a la statement o kono ko, i ye, I mean, i ye Yankuba ɲininkaa fo Lanton Bonsamba a si a kumandi noo le baŋ, a ye ke a la witness ti, Yankuba maŋ soŋ. So what is the reason behind Yankuba Touray is in the case and then a be balaŋ kaŋ kuwolu bee la meŋ saata fee boŋo ka finti a kono? And then again, this case is not any political reason. Ɲiŋ naata saayiŋ ŋa jaŋ about the Gambia la luwaa la. I ye a loŋ Gambianoolu, kuu kiliŋ mu n na problemoo ti, n ko naafikiyaa, wo le be n na politikoo tiɲaa la. Naafikiyaa, wo le be a tinna Gambia te taa ɲaato, naafikiyaa le fanaŋ be a tinna Gambia te develop la. Let's just ŋa n faŋ distance from all this naafikiyaa. Niŋ i be bankoo ɲini la, bankoo ɲini in a way, i be a soto la meŋ na, moo kumoo fo moolu ye, moolu be waliŋ na ɲaamiŋ, kana kumoo fo ka doolu nondi, ka doolu bula kuwo daa, meŋ ye a loŋ ko tooɲaa le be jee. Bari ite maŋ lafi ka tooɲaa sabati, i lafita i faŋ ke la moolu ye ko meŋ ke ko le baa, puru i be credit meŋ soto la ka bo naŋ that area, wo le karoo la. Wo mu naafikiyaa. I be whatever, i be meŋ soto la ka bo naŋ wo maafaŋo la, a try ka weeti meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo bi taa le, bari kana i faŋ ke weliyo ti, i ye taa doo nondi jee kuwolu kono, anduŋ a ye a tara i be meŋ faŋ fo kaŋ, wo le mu tooɲaa ti meŋ sabatita. Yankuba Touray la case bee taata naata, meŋ bee fota a kono, i ye stand taa, any decision ke i ye a taa bee to. Judgeoo ta a take 2 hours, janniŋ a ka final step, janniŋ a ka Yankuba Touray la sentence o ɲiŋ fo. 2 good hours, a ye a taa wo le la. Wo 2 hours wo ɲiŋ bee kono, a ka meŋ bee read during the process, the process ɲiŋ na long ɲiŋ, meŋ bee keta a kono, case ɲiŋ taata ɲaamiŋ, aniŋ whatever discussion meŋ bee keta jee, a ka wo le bee read wo letter ɲiŋ, wo paper ɲiŋ bala, wo statement o ɲiŋ to. Anduŋ a ye a fo jee le very clear and loud ko Yankuba Touray be kumoolu meŋ bee fo kaŋ, aniŋ a ka a faŋ position ɲaamiŋ, ite, since ɲiŋ te happen noo, i ye tara in the two area, i ye ko be tara, I mean, something like that. But a meŋ bee fo a clear ta le. Yoo, n lafita meŋ fo la jaŋ wo le ɲiŋ ti ko, President Barrow la so-called adviser, something fo musoo le de, ali maakoyi a too la, a fele a bataŋ kono. Anduŋ ŋa a too le. Fo Fatou something Manneh le baŋ, moo kutoo meŋ i ye a samba naŋ, i ko meŋ bota naŋ fo America. I ko i ye wo samba naŋ to be adviser to the president. A jiibee, clearly, a naata, instead of a ye President Barrow advice kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ke la in term bankoo la kuwo to, ate ka taa i fayi kuwolu kono, a lafita ka a ke politikoo ti. In a sense ko, a ka meŋ fo ka a fo ko doolu be, I mean, bulariŋ i be siŋo kaŋ, moolu be wolu faasaa kaŋ, Yankuba Touray be wo le kuwo wuri kaŋ puru i ye faa. Yankuba Touray fo dammaa ɲanta faa, niŋ moo ɲanta faa la, i bee ye faa. Karabu, karabu, karabu tati. Ate ko as a adviser to the president, ite ye a miira banku diŋolu ɲanta kontaani na le ka ɲiŋ kumakaŋo moyi wo musoo daa kono baŋ? It's so disappointing. Moo meŋ fo a la ko you close to the president, banku diŋolu jikita bankoo la naafuloo bee te joo la, oh, fine. Ŋa a moyi le ko i maŋ taa joo kaŋ, a taata voluntary. I don't know whether it's true or not, but fine, that is okay. But as far as ite taata president bala puru ka advise the president la, such a words maŋ ɲaŋ na bo la naŋ ite daa kono, because any words moolu believe ta ko niŋ ite ye a fo a si ke president ye a moyi le. I ka understand? Woto niŋ a ye a tuma ɲiŋ be meŋ fo kaŋ, niŋ wo naata ke President Barrow la stand ti, woto then ɲiŋ President Barrow ka kuwolu discuss aniŋ a la moolu janniŋ i ka audio release. Because musundiŋo ye audio meŋ release, a be meŋ fo kaŋ a la kumakaŋo to, niŋ wo le mu, because a President Barrow la adviser le mu a ti. Woto as far as she is the adviser to the president, then there must be a truth meŋ ye a loŋ ko a be meŋ fo kaŋ ko a si ke a niŋ president je fo. Bari a la kumakaŋo la meŋ be fo kaŋ ka taa TRRC nondi, ka taa i bula a kono karabu karabu, fo Fatou K Manneh le baŋ, ali m maakoyi. Fatou Jaw Manneh, thank you so much, I mean, Alhaji Kani. Fatou Jaw Manneh, this Fatou Jaw Manneh meŋ ka a bota naŋ fo America le mu, a naata i ye a samba naŋ i ye a ke adviser to State House. Ɲiŋ Fatou Jaw Manneh, ɲiŋ maŋ advising start foloo, ɲiŋ ye a la naafikiyaa kumaasi. Gambians, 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 ali ŋa try ŋa naafikiyaa bondi politikoo kono. Meŋ mu tooɲaa ti, meŋ si bankoo samba ŋa wo dundi system o kono. I will play this Fatou Jaw Manneh la audio jaŋ, m be a play la jaŋ. But one thing m be wo fo la wo le mu ko, UDP maŋ connect niŋ ɲiŋ case la, and UDP has nothing to do with this case. UDP faŋo mu victim o le ti ɲiŋ all this problem o bee kono kew. So whatever moo ye a soto jee ɲaa wo ɲaa, fo i niŋ UDP le ye a laa ɲoo bulu, fo i niŋ a maŋ a laa ɲoo bulu, bari luwaa ye meŋ fo wo be busa la i kaŋ. Aniŋ niŋ UDP le ye a laa ɲoo bulu, niŋ luwaa ye a je ko UDP le boyita, luwaa be a busa la UDP kaŋ ne ko a boyita. Niŋ luwaa ye a je itelu fanaŋ boyita, i be a busa la i kaŋ ne ko i boyita le. So has nothing to do with UDP. But listen, niŋ i be diyaamu la, i faŋo ka a loŋ there is a connection, meŋ be, i be meŋ fo ke la kuma koŋ ko la connected in feŋ ne la meŋ ye a loŋ ko you will feel it. But before going further, I will play the audio, moolu be a moyi ɲoo la. If there is anything meŋ ye a loŋ ko you doubt or i lafita ka feŋ fo a la kumoo to, you are free to call. I will make it like that because m maŋ lafi ka stay longer. But I will definitely make it open. Ŋa ɲiŋ musundiŋo la Fatou Jaw Manneh la audio play, ali ye a lamoyi a la. Okay, saayiŋ m be meŋ ke la wo le ɲiŋ ti doroŋ. Let's go with the audio. Baara Gambiyanoolu, nte le kotenke Fatou. Bismillahi rahmani rahim. Yoo, ali niŋ baara Gambiyanoolu, nte le kotenke Fatou Jaw Manneh. Yoo, n naata muruŋ ali ye ka message o kii miŋ taata TRRC la kuwo la bii. A fota news kibaaroolu kono bii ko Yankuba Touray, ate niŋ Jammeh be nuŋ dookuwo la. Kiitiyo ye a muta le puru ka a faa, ka a sakke, ka a haŋ, ka a faa niŋ ka a kaŋo suruntu la, ka a faa. Kaatu ko i ye a tuumi ko ate le Koro Ceesay faata a la buŋo le kono nuŋ. I ye Koro Ceesay faa a la buŋo le kono. Koro Ceesay mu nuŋ finance minister le ti Yaya Jammeh la waatoo, fondinke, karandiŋ, karannaa baa, economist lom nuŋ, hakkilimaa baa, karannaa baa, Ala ye a soŋ arajanna la. A be nuŋ dookuwo la Gambia le, i naata siyo taa ɲiŋ ɲaama, miŋ ɲaa jawuyaata baake, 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 baake. Bari wo maŋ tereŋ kotenke, kaatu minnu ka TRRC lamoyi baake, aniŋ kuwolu minnu ka safee a ma, i ka funti. A naata koyi ntolu faŋo la le ko n ka miŋ bee fo Jammeh ma, Jammeh siifaa jamaa le be Gambia kono. Miŋ ye a loŋ ko niŋ moo te jiibeeroo la, i be i kuŋo kuntu la, wo te baŋ na. Tubaaboolu ka a fo miŋ ye ko i be muŋ ne ke la niŋ moo te i je la. Haa, niŋ moo buka moo je jaŋ a te beŋ na. Haa. N naata moo jawubaalu je minnu fota nuŋ ɲiŋ TRRC kono, minnu ye kuu jawubaalu ke, kuu manee baalu ke, hani bii doolu be yuku yuku la, i be taamalaŋ kono ko kuu te keeriŋ. Alamaa Ala ye m bee tanka wo jusu jaw siifaa la, aniŋ wo mansa siifaa miŋ se wo dookuu siifaa dii i fulaŋ hadamadiŋo la, ko ite i fulaŋ hadamadiŋo faa ka a tupaŋ tupaŋ fo i ye a faa daki, waraŋ i ye a kuŋo bee tee, i ye a la motoo jani. Alamaa Koro Ceesay, Alamaa Ala ye a soŋ arijanna la. Ala kiilaa horomoo to, sallallahu alayhi wa sallam. Bari Yankuba Touray fanaŋ ka a faa ɲaa jaw ke teŋ, anduŋ a maŋ ke ko a dammaa le be wo dulaa to. I naata a samba a la buŋ kono ɲaadii le, jamaalu le naata a fee jee, jamaalu le ye a faa. Wo te koyi la baŋ? Yankuba Touray dammaa maŋ ɲiŋ kendiŋo faa, ŋa miŋ moyi news to. Niŋ m be taa la niŋ luwaa la karoo la, niŋ i be moolu saki la i ye i faa, moo wo moo ye faaroo ke, a bee saki i ye a faa. Niŋ m be yamfa la ɲoo ye le, a bee saata, moo wo moo ye faaroo miŋ ke, ŋa a juubee m be yamfa la ɲoo ye ɲaamiŋ. Yoo, ali ke musoo meŋ diyaamu kooma, ɲiŋ ne mu Fatou Jaw Manneh, ɲiŋ ne mu the advisor to the President Barrow. President Barrow ɲiŋ ne appoint puru ka a ke advisor ti. Ɲiŋ ne be ɲiŋ bee fo kaŋ, a ko fo Yankuba Touray dammaa le ye wo faa karab karab. Kooti ye kuwo meŋ kuntu, anduŋ feŋo meŋ ye a loŋ ko a pass la to the president puru approval or whatever, kuwolu meŋ be ke la kuwo to, mansakundaa ye taama kuwo la, fo janniŋ maanoo ɲiŋ be a appeal la. Wo maŋ ɲiiɲaa ate daa kono ka ɲiŋ kumakaŋolu fo, niŋ whatever is there, I think a ye taa sii a niŋ president ye taa kacaa la. Bari ɲiŋ i ka kuu wo kuu taamandi Gambia kuwolu to, politikoo i ka wo le bula a bee kono. Bari still n si continue ŋa a la diyaamoo bee laboyi, Fatou Jaw Manneh, Fatou Moo Jaw Manneh. Bari wo yamfoo fanaŋ moo te a ɲori la moo kaŋ diyaakuyaa, a be bo la wo victimolu le faŋo bala. I ye n faa faa le, i yamfata. Niŋ i maŋ yamfa, moo wo moo ye moo wo moo faa faa, luwaa ye miŋ wo miŋ fo i ɲanta wo le ke la. Bari ite doo cika la, i ye wo faa, i ye doo tu jee. A tara i bee ye ate faari kiliŋo le ke. Haa, minnu ye daalu muta, minnu ye muroolu muta, minnu ye moo muta, i ye moo kana tee, a bee moo faa la. A ko, a ka meŋ fo jaŋ, a ko ite doo faa la, i ye doo tu jee. Baawo i bee ye faari kiliŋo le ke. I ye a loŋ one thing Gambia maŋ understand, wo le ye a tinna n ko i lafita n samba la politikoo la, ali ŋa politikoo bondi kuwolu kono, ali ŋa jawuyaa bondi n na jikoolu to. Moo jawuyaa, ali ŋa a bondi n na jikoolu to Gambiyanoo. Ɲiŋ maŋ ke politikoo ti. Yankuba Touray faŋo le ye a faŋ dundi ɲiŋ bee kono kew. Mennu ye a loŋ ko i taata TRRC, i siita le diyaamu taa, i ye moo faata ɲaamiŋ i ye a fo le, bari luwaa maŋ i kumandi, because i ko le TRRC, puru i ye tooɲaa fo ŋa yamfa ɲoo ye, ŋa muru ɲoo kaŋ. No matter how a difficult ɲaa wo ɲaa, niŋ a si i ye a fo, i ye taa sii le suwo kono, i ye a jiibee a koolaa muŋ ne be ke la. Tumandoo baadu Gambiyanoolu ye yamfoo loŋ baake. Bari i ye i faŋ ke kendoo ti, i ko ite diyaamu le, i baŋ fari i te a fo la. I ye i kataŋ kataŋ, ka i maanene kollaa, ka ite le ye Gambia bee noo, ate maŋ Gambia bee noo, i ko ite diyaamu la. I ye i samba court fanaŋ, i ko i baŋ fari i te diyaamu la fanaŋ. Fo labaŋo i ye moolu toolu mention i la diyaamoo to, ɲiŋ joojoo be meŋ fo kaŋ a la statementolu to. Yankuba ye moo too mention a la diyaamoo to ko ate taata nuŋ State House, aniŋ meŋ be kacaa la, a too fo rek. I ko be wo kumandi la puru i ye ke a la witness, Yankuba maŋ soŋ. Yankuba balanta kuwo bee la, a faŋ back niŋ meŋ na, i ye a tandi a la ko case ɲiŋ wo a ye wo drop. Constitutional immunity a ɲiŋ a ye wo paaki ɲaamoo kono. Yankuba ye i baŋ fari a ko a te diyaamu la. So niŋ i ye i faŋ balandi luwaa buloo kono, whatever difficulty i ye wo soto jee le, fault le mu. Moo maŋ a fo Yankuba dammaa le ye ɲiŋ kuwo ke. Bari TRRC biriŋ a yeleta, i ko le i ye taa jee i ye meŋ ke i ye a saata, i maŋ a fo i be moo sorondi, i maŋ a fo moo kiitindi la. Ali taa jee ali ye a fo, i ka meŋ fo le diyaamoo to, i ye a ke meŋ la wo le te a yamfa i ye. Bari i ɲanta wo fo la President Barrow le ye. Waatoo meŋ Yankuba Touray balanta ka diyaamu, muŋ ne ye a tinna ali maŋ safeeroo ke, i ye kiilaa kii Yankuba Touray kaŋ, i ye a fo a ye ko a taa TRRC, a ye soŋ, a ye kumoolu fo, Gambia ŋa yamfoo le loŋ. Bari i ko i balanta far, whatever happen ta jee, a keta jee, wo maŋ ke moo la fault ti, ite mu Yankuba Touray ti. Gambiyanoolu ye a loŋ ne ko Yankuba dammaa maŋ faaroo ke, a maŋ ke moolu kuŋo teyita le, ite ye a miira ko i dammaa le ye a loŋ. Hani Gambiyanoolu bee le ye a loŋ. Bari muŋ ne ye a tinna i maŋ tara diyaamu kaŋ wolu la kuwo la? Because wolu taata le i ye a fo a keta ɲaamiŋ. Bari i balanta i ko i te a ke la, i ko i baŋ fari i te a fo la, then i be a bee ke la ite le ti. Bari in fact faŋ a bee maŋ ke a taa ti ɲaa wo ɲaa de, bari ate la balaŋo niŋ kuwolu meŋ a ke, I mean, in TRRC, wo court house fanaŋ kono a ye mennu ke jee, ka a baŋ a te witness kumandi la, a baŋ fari a te kumoo fo la a keta ɲaamiŋ, then wo le ye a bee laa Yankuba kaŋ. Muŋ ne ye a tinna ali maŋ Yankuba advice ko, TRRC, government fanaŋ ye a londi puru kuwolu meŋ keta moolu ye taa sii ka a bee saata. Woto niŋ Yankuba ye baŋ a maŋ a fo, whatever Yankuba ye meŋ soto jee, a faŋo le ye a laa a faŋ kaŋ. Yankuba ye a maanene le. Essa Faal be a wali la waatoo meŋ na a maanene le. Ɲiŋ maŋ ke politikoo ti, a maŋ taa niŋ any political party, bari m bee la Gambia diyaa kaŋ fo n si tooɲaa fo ɲoo ye. Kaatu niŋ m maŋ a ke wo ɲaama, doolu ka a fo ɲaameŋ sako, especially Barrow la ɲiŋ so-called advisors olu, i be a ke kaŋ ɲaameŋ, i be a ke kaŋ politikoo le ti. Itolu ye a muta ko, ɲiŋ n ko kuu wo kuu a kendeyaata Gambia, wo kuu wo kuu a keta kuu kendoo ti Gambia, i ka a muluŋ jawayandi ka a ke UDP taa le ti, itolu fee kuu jawoo le mu wo ti. Itolu fee ko ka kuu jawoo le ti, a niŋ a tuma kuwo niŋ siloolu le taata, aniŋ sariyawo niŋ aadoolu le taata. I ka a fo UDP la. Itolu te maa la muŋ ne ye a tinna itolu ka kuu ɲimmaa bee, ntolu ye a kuu ɲimmaa bee, itolu ye a ka kuu jawoo ti, anduŋ i ka muru i ka naa a ke UDP taa ti. Because i buka a fo ɲaama direct, but i ka a loŋ ne definitely, ɲilu ye a miira ko melu ka kuwo diyaamu, in fact, even moo maŋ a diyaamu faŋ, i sobita ko melu ka a diyaamu, wolu be ɲiŋ party kaari le. Ali ŋa politikoo bondi n kuwo kono, bari ŋa continue ŋa moo bataariŋo la diyaamoo la, Fatou moo jawuyaa maani. Haa. So, kuu saba loŋ de. I ye moo wo moo ye faaroo ke, i ye i faa. Haa, niŋ i ko ali ŋa kuwo, ŋa ɲoo baalal, ŋa duwaa ɲoo ye, ŋa ɲoo baalal, ŋa duwaa ɲoo ye, ŋa tambi. Ŋa ɲaato bayindi. Kuwo miŋ keta Gambia a maneeta. Haa, sabanjaŋo, niŋ doolu ko n te yamfa la, moo wo moo maŋ yamfa, i ye a faa faa wo, a baa wo diŋo, niŋ a suulata justice le, i be a dii la a la le. Haa, bari niŋ justice be ke la, a be ke la moo bee le kuŋo kaŋ. Kiliŋ te taa, kiliŋ ye kana. Wallahi, m bee ye a loŋ ne ko Gambia, mu Jammeh siifaa jamaa, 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 jamaa le be n kono. Wo koyita n na le lew saayiŋ. Ko niŋ ŋaniya jawuyaa mu, a siifaa jamaa le be Gambia noo kono. M be a fo la Smiling Coast, nice country, Gambia ɲiŋ Gambia, haa, wo bee be n kono le de, bari kunna kuyaa jawoo fanaŋ be n kono le, ŋa a miira ɲiŋ TRRC ye wo funtindi m bee kono le. A be m bee kono le, m bee la lasiloolu kono le cew. M bee ye wo je le, ɲiŋ TRRC funtita ɲaameŋ. Bari TRRC la dookuwo, a dasata le. Bari i la final reportoo maŋ funti, ntolu doolu maŋ a je foloo. Bari ka a fo ko ŋa Yankuba Touray kiliŋ ne cika jee, m bi taa a faa la le, m be a faa la le kaatu a ye moo le faa. Niŋ a ye moo le faa, minnu fanaŋ ye faaroo ke, i bee ye cika baŋ. Moo bee le be cika la waraŋ moo bee le be landi la. Jammeh teŋ, Jammeh teŋ, jamaa baa faŋ ka a bula i nooma bii. Wolu luwaa dookuulaa kiliŋolu le ye ɲiŋ luwaa jawoolu safee Jammeh ye. Jammeh taata doroŋ farakat. I ye a la koridaalu bee waafu, a la motoolu, i be a fo la Jammeh la ninsoolu, Jammeh la, Jammeh faŋo la naa la, i ye miŋ ke hadamadiŋolu la, victimoolu, i ye muŋ ne dii i la? Ka miliyoŋolu taa, mansakundaa maŋ ɲaŋ na ka. Ali ye a la diyaamoo moyi le, ɲiŋ ka a fanduŋ ne. Ɲiŋ ne mu Fatou Jaw moo jawuyaa maanee ti, Fatou moo jawuyaa maanee meŋ President Barrow ye meŋ naati naŋ ka a ke a la advisor ti, ɲiŋ ne mu. Fatou moo jawuyaa maanee, ate ka meŋ bee fo tenteŋ, a be President Barrow bala advice na. Muŋ ne ye a tinna a maŋ wo fo President Barrow ye? I ye a loŋ wo le ye a tinna n kumata ko, ɲiŋ mansakundaa, Gambiyanoolu, ali faŋo le ye ali hakkiloo tu baake, ɲiŋ mansakundaa feereta le fo i ye moolu meŋ faŋo taa, i ka tooɲaa je, i ka lafi ka president back, i buka a back noo, i ka tooɲaa fo, i faŋolu buka a loŋ ko i be tooɲaa le fo kaŋ. A daa be a duŋ kaŋ, a be tooɲaa fo kaŋ, a maŋ a loŋ faŋ ko a be tooɲaa le fo kaŋ. A be ɲiŋ meŋ fo kaŋ, Jammeh la feŋolu meŋ i ye i bee waafi, jumaa le ye a waafi? Mansakundaa nte, muŋ ne ye a tinna a te a fo la President Barrow ye? A ye kodoo ke mintoo le to. Muŋ ne ye a tinna victimoolu a maŋ i maakoyi wo kodoo la, a ye waafiroo meŋ ke? Muŋ ne ye a tinna a maŋ wo fo President Barrow ye? Ali i lamoyi a ka meŋ fo jee, loŋ ŋa a murundi kooma faŋ. Fanaŋ ye faaroo ke, i bee ye cika baŋ. Moo bee le be cika la waraŋ moo bee le be lande la. Jammeh teŋ, Jammeh teŋ, jamaa baa faŋ ka a bula i nooma bii. Wolu luwaa dookuulaa kiliŋolu le ye ɲiŋ luwaa jawoolu safee Jammeh ye. Jammeh. I ye a je, ate lafita meŋ fo la jaŋ, mennu ye ɲiŋ luwaa kiliŋo safee Jammeh ye, a be loyal le maa kaŋ jaŋ. I ye a loŋ saayiŋ ka loyal bee ka party doo le taa ti, noŋ kana party too fo. N fanaŋ te party too fo la, bari i fanaŋ sondoo moo kono i ka party doo le taa ti. Wo partiyo meŋ mu bituŋ fine. Woto wo partiyo ɲiŋ ye wo kuu kendoo doroŋ ne soto ko, i ye a faamu. I ka a ko wo partiyolu meŋ taa ti, i ko loya kiliŋolu le ye Jammeh maakoyi safiroo la. Bari saayiŋ Jammeh la feŋolu meŋ i ye i bee waafi, fo loyal le ye wolu waafi. Niŋ wo loyal le ye wolu waafi, fo wolu le ye kodoo taa baŋ? Mansakundaa le ye Jammeh la feŋolu waafi, wo mansakundaa kiliŋo le muruta a be Jammeh la feŋolu murundi kaŋ APRC kaŋ, because a lafita aniŋ i ye coalition o le ke. Muŋ ne ye a tinna ite le, ite Fatou moo jawuyaa maanee, ite meŋ mu advisor ti to the President Barrow newly appointee, i ye ite meŋ appoint saayiŋ saayiŋ, muŋ ne ye a tinna i maŋ a fo a ye ko, victimoolu meŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ suwo kono, Jammeh la feŋolu meŋ ali ye i waafi, muŋ ne ye a tinna ali maŋ taa feŋolu dii wo la i ye i faŋ nafaa, waranto i ye a ɲininkaa feŋolu meŋ i ye i waafi i lee? Then that will be definitely a good question niŋ i ye wo dii ɲiŋ president. But i maŋ taa wo dii de, Yankuba Touray la case maŋ tara i ye audio bula. Before i be audio bula, you are so diplomatic. Ite ko ite mintoo le to fo America fo wa, I don't know. I ye ite samba naŋ, i ye i ke advisor ti to the president. Ite maŋ taa sii i ye kumoolu faŋo fo noo president, i kana audio bula. I fee ko i be doolu le maakaŋ a la, a tara i be president faŋo maakaŋ. But again, n si continue ŋa lamoyi ɲiŋ kuwo la foloo, ŋa naa audio baŋ. Meŋ be call la, I don't think I can pick your call now. So let me just done with the audio, then I can open the line. Jammeh taata doroŋ farakat, i ye a la koridaalu bee waafu, a la motoolu, i be a fo la Jammeh la ninsoolu, Jammeh la, Jammeh faŋo la naa la, i ye miŋ ke hadamadiŋolu la, victimoolu, i ye muŋ ne dii i la? Ka miliyoŋolu taa, mansakundaa maŋ ɲaŋ na ka a faŋo undermine. Ɲiŋ ripootoo niŋ i te a bee bondi la noo, a ye correct, i ye a bee fayi ɲaamoo kono, ŋa a kumaasi kuu, n be kodoo bo la daamiŋ, ka victimoolu joo, waraŋ ŋa a kumaasi kuu, n be luwaa kendoolu bo la daamiŋ. Looyaa jurumoolu le be nuŋ jaŋ. Time o minnu ye a loŋ, i dendeta moolu bala, i ye moolu faasaa. Lamin J. Dabo be wo le kono, Bori Touray be wo le kono, Lamin Kamara be wo le kono, Ibrahima Jaiteh, Harry Jammeh, aniŋ journalistolu minnu ye a loŋ ko niŋ i ye i je faŋo ke, faa wo le ka bula i kono. Bari kuu wo kuu keta i be a safee la, i be a funtindi la banta ka moolu kanta. I maŋ ɲaŋ na wolu bee daa bondi la nuŋ jee, taŋ nuŋ tooɲaa kesoo n si a soto noo. Haa. Bari ka TRRC furaa furaa ka miliyoŋolu bondi a kunto, miliyoŋolu i ye wolu le bondi a kunto. I ye minnu faŋo faa faa, domori te i bulu, hani butuuti i maŋ wolu dii wolu la. Wo mu muŋ justice siifaa le ti? I ye a loŋ, i ye moo meŋ faa faa, domori te i buloo kono, aniŋ butuuti te i buloo kono, question ɲiŋ ɲanta ka loo jumaa taa ti, Fatou Jaw Manneh, the advisor to the President Barrow? Question ɲiŋ ɲanta ka laa meŋ taa, wo le mu the president ti, because i ye wo meŋ faalu faa, i lafita i ye taa, i ye feŋ dii wolu le la, wo mansakundaa ɲanta loo la la ka wolu le maakoyi bii. Moolu meŋ faalu faata, niŋ mansakundaa maŋ tara wolu maakoyi kaŋ, i be jumaa le blame la wo la? So, Barrow la mansakundaa, ali m bee ŋa ɲiŋ jiibee baake, kende, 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 kende ke baŋ. Niŋ moo ye moo faa faa, niŋ ali be a faa faa la, minnu ye moondidiŋolu faalu faa, i bee ye faa baŋ? Niŋ i bee te faa la, ŋa a jiibee n be yamfa la ɲoo ye ɲaamiŋ baŋ. Niŋ n te yamfa la ɲoo ye, yamfayiroo fanaŋ i maŋ taa forcer la moo kaŋ. I ye a loŋ, n te ɲiŋ musundiŋo blame la ɲiŋ audio to baake. N te a blame baa la de, saayiŋ faŋ n te a blame baa la. Because muŋ ne mu, it seems ko, a be tooɲaa meŋ fo kaŋ, ate fee a be a fayi kaŋ ne doroŋ, a be a fayi kaŋ ne. Bari ɲiŋ tooɲaa bee ɲanta paaki la president le kaŋ. Gambiyanoolu, ali ɲanta believe la le ko mansakundaa meŋ be ali bulu, a ye ali fail le, a ye ali fail le up to the last minute. Ali bee laŋ kew, Kabiriŋ mennu be diaspora fo mennu bee be Gambia. I ye a loŋ n lafita ɲiŋ kuwo ke la diaspora dammaa ti, ɲiŋ maŋ diaspora dammaa fail. A Gambia bee le fail. Victimoolu, Faati Jaw Maane le be a fo kaŋ. A ko kodoo meŋ ye a loŋ ko mansakunda, jambele feŋolu, muŋ ne ye a tinna i maŋ wo dii ali, i ye ali maakoyi. A ko muŋ ne ye a tinna moolu, TRRC meŋ kodoo dunta jee, something kodi jamaa baa meŋ dunta jee, victimoolu, muŋ ne ye a tinna i maŋ i maakoyi. Bari kodoo ɲiŋ ɲanta taa la mintoo le to, ɲininkaaroo ɲanta taa la mintoo le to, wo le mu president ti. Mansakundaa le ye kuwolu bee taama, ate mansakundaa kiliŋo le muruta saayiŋ a be APRC la feŋolu murundi ke kaŋ, a lafita aniŋ i ye coalition ke pour i ye taa karte fawoo la. Then wo coalition meŋ be a bee ke kaŋ, APRC ɲanta ɲiŋ ne understand na ko Barrow be i jamfaa la, wallahi billahi Barrow be i jamfaa la. Moo wo moo niŋ President Barrow kafuta a la interest kaŋ, a be ke la moo kendoo ti, a be kuma diimaa bee fo la, bari a be i jamfaa la. Ŋa kuma diimaalu moyi le, kabiriŋ coalition be form la waatoo meŋ na, waatoo meŋ a ka a loo ti a ye Ousainou Darboe la denikoolu duŋ, a ye kuma diimaalu meŋ fo Gambianoolu ye a moyi fo moolu jiikita ko ɲiŋ mu moo kendoo le ti. Bari a ye jamfaaroo ke le up to the last minute fo a ye patiyoo loo faŋ, jamfaa maŋ tambi wo la. Woto m be bii kono niŋ political party wo party, ite lafita jutu la i faŋ ne, i ko i be i la patiyo paake la ka kafu President Barrow la, a loŋ ko a la interest ka sanji 5 ɲiŋ soto pour a la mansaayaa ye continue, a be suulariŋ wo le la. Bari ite la kafoo ate ma, i be moolu meŋ dii la ate la, niŋ a succeed ta, a niŋ ite kuu ke la nuŋ. A ye a fo le, a ye a fo le, a ye a fo le, kabiriŋ a ye mansakundaa taa time to meŋ. A ka naa a la tiimoo naati, a niŋ wolu be dookuwo ke la. Ate niŋ Jammeh la moolu te dookuwo ke la, a ye wo koyindi le fo a koyita law. Bari bii a la tiimoo la, niŋ i koyita woto saayiŋ a ye tiimu doo le soto meŋ keta NPP ti, a ye patiyo bili, moo wo moo kafuta a kaŋ wo patiyo kono, wo le be ke la a la tiimoo ti, a niŋ i ye dookuwo ke. Moo wo moo ye a loŋ ko i be APRC le kono, aniŋ i ye coalition ke, a loŋ ko i maŋ tara a la tiimoo kono, i maŋ tara NPP, coalition doroŋ ne mu. Wo coalition in a sense ko, a la interest kaŋ pour ka kartoo soto ka kaɲee ka continue. Niŋ a continue ta, I swear to God, a niŋ ite continue la. Niŋ a kaɲeeta next 5 years, a niŋ ite continue la. So, APRC, ŋa a loŋ ne ko jamaa be i kono, i maŋ soŋ, anduŋ i te soŋ na la, doolu ye a loŋ muŋ daliili la a tinna i maŋ soŋ. I ye a loŋ ne ko i ye moo je, moo meŋ ye a loŋ ko a kumaasee dulaa to a ye meŋ fo, aniŋ mennu be kuu kiliŋ, a ye kuma kendoolu meŋ fo, bii a ye i jamfaa, wo maŋ kuru ka muu jamfaa. Moo meŋ ye a loŋ ko a ye a faŋo faa, niŋ wo naata i la suwo kono, a ko ŋa i faa kanu le, i ko i be laa la le fo i ye a niŋ i faa tu buŋ kono, i ka jooraŋo tu a buloo kono, niŋ a ye i faa, i tawuta le. Because i ye a je le a faŋo faa. Woto then ŋa continue ŋa lamoyi Fatou Jaw Mane. Ate le be a fo la ko i ye n tooɲee le, yamfa nte. Waraŋ ŋa ɲiŋ ne ke i la, yamfa n ye, ŋa yamfa i ye. M be a ke la wo le ɲaama. Bari Gambinoolu fura, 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 ɲiŋ TRRC kuma jawoolu fota, moo kuu jawoolu keta. Kodi buutoo ye wo le tiiɲaŋ a kunto. I si naa moo kiliŋ muta, i ko i ka wo le kaŋo kati i ye a faa. Fo wo dammaa le ye kuriyaa ke? Aniŋ minnu ye a ke bee naa funti baŋ? Ŋa i bee baalaa le waraŋ i bee ye taa. A ɲanta ke la wo le ɲaama. Jammeh ye ɲiŋ ne ke, a ye ɲiŋ ne ke. Jammeh la feŋ kodoolu le ye meŋ muta jee, i ko a niŋ kodoo le taata. Yoo a la naafuloo le, a la fenkoo le, a la bankoo le, a la kordaalu le, a la ninsoolu le, a la motoolu le. Victimoolu minnu ye a loŋ ko i ko TRRC naata ka wolu le jusoolu ɲabu. Wo victimoolu moo kiliŋ ne faŋo ye kordaa soto wolu kono baŋ? Kaatu Jammeh niŋ a la moolu la feŋ jamaa le seize, jamaa le. Saayiŋ, niŋ victimoolu mennu ye a loŋ ko moo kiliŋ te i kono meŋ ye feŋo soto, i be bataariŋ fo m be bii meŋ kono, jumaa le ɲanta blame la, wo le Fatou Jaw Mane. I niŋ i la president, ite le mu advisor to the president. This message is for you. I think i ye message o meŋ bula, you better i ye a fo president o ɲaama, victimoolu be bataariŋ ne up to today. Because a ye ke advisor ti le, a laata i la pour i ye diyaamu a ye. Woto continue i ye kumoo fanaŋ fo president ye, don't kana a fo doroŋ ka a bula release audio doroŋ, i be a fayi la doolu kaŋ, wo ye a believe ko i ye a samba in a political way la. No. Ite ye a fo president ye ko, victimoolu hani saayiŋ i be suffer ne Gambia, doolu be jee samaa faŋo ye tiɲaaroo ke i ye, m be bii meŋ kono i maŋ maakoyiroo soto. Anduŋ wolu faalu mu ɲiŋ mansakundaa meŋ tambita, wo le wolu faalu faa. Doolu be faalu jee fo bii i be jomoliŋ, i be bataariŋ le suwolu kono, mansakundaa maŋ i maakoyi. Ite ye wo kuma siifaa fo mansakundaa ye. Bari government meŋ bota jaŋ, wo mansakundaa be suulariŋ wo le la, fo saayiŋ Commission of Inquiry, a ye mansa le fo, mansa kotoo meŋ bota jaŋ a la feŋolu maŋ a ye waafi pour naafuloo ɲiŋ, a si duŋ mansa la keesoo kono, mansakundaa wo feŋolu le taa kote ka a murundi wo moolu kaŋ, a ko a ye ali faŋ soto, because ate lafita wo moolu la kartee kesoo le la. Fatou Jaw Mane, ite la president kacandi, baawo i mu a la advisor ti bii, a mu ɲiiɲaa la i daa kono le, i ye a sindi, i ye a fo a ye ko, victimoolu be bataariŋ ne, i ye a fo a ye ko TRRC, kodoo meŋ diita i la, a maŋ sii, a maŋ sii niŋ wo so victimoolu bee maakoyi noo, TRRC la dookuwo faŋo, i ye meŋ ke, moo te i joo la noo wo la, woto meŋ diita i la a ɲanta ka lafaa up to now. Yankuba Turay la case meŋ i ka a fo ɲiŋ, a dammaa maŋ faaroo ke, Yankuba la kutuŋ kaneyaa le ye a duŋ ɲiŋ bee kono. A maŋ diyaamu TRRC, a taata court, a maŋ soŋ diyaamu la jee. A diyaamuta court, niŋ a ye meŋ too fo i ko i be wo kuma la witness, a ye i baŋ fara. Woto Yankuba le ye a faŋo duŋ ɲiŋ kono. Mennu diyaamuta i ko i ye a ke le. Bari i ko TRRC, Fatou Jaw Mane, fo ite maŋ a loŋ, biriŋ i be wo fo la i maŋ wo loŋ baŋ? Niŋ Yankuba taata nuŋ TRRC ɲinta a soto la, n ko a be diyaamu la le, a koleyaata ɲaa wo ɲaandiŋ. Fo Koro Tuura, Koro Siise, i ye a fo a ɲaa wo ɲaa, niŋ a be a fo la noo. Niŋ a ye a fo, i te a soroŋ na, i te a samba la maa ye tu, a be seyi la ali suwo kono. A koolaa, TRRC recommendationoo le ɲiŋ ne be a tandi la, fo i bi taa kiitiyo la, fo i be yaŋ faleŋ, teŋ duŋ bii baa fanaŋ tarata ali suwo kono. Moolu le faaroo ko meŋ jawuyaata Yanko Tuure ye meŋ fo teŋ. OIA wolu siita jaŋ ne, i ko i ye Baba Joobolu kaŋo kata, i ye i faa lopitaani laaraŋo le kaŋ, i ye faanoo muuru i kaŋ ne fo i faata. Doolu naata jaŋ ne, i ko i taata i ye moo sapuŋ sapuŋ jaŋ ne, i ye moo faa jaŋ ne. Doolu naata jaŋ ne, i ko i ye mbuusoo bula moo kono daa la, i ye a faa. Wolu ye tili i ko i ye faaroo ke ɲaamiŋ. Muŋ ne ye a tinna a bo koleyaa la Yanko Tuure buloo kono, TRRC, Truth and Reconciliation Commission, puru ka taa sii jee ka tooɲaa fo, puru a ye yanfoo daani moolu buloo kono? Puru ka truth dii, puru ŋa reconcile, muŋ ne koleyaata Yankuba buloo kono puru ka taa sii ka wo fo? A taata court fanaŋ, according to the judge ka meŋ read from the statement, niŋ a la conversation a ye meŋ bee fo ko ate niŋ meŋ be siiriŋ in the State House, wo dee ɲiŋ maa tara a la buŋ kono, a ye Lantoŋ Bontambaa too mention. And the judge called Yankuba Touray puru a ye, I mean, fo niŋ a be soŋ na Lantoŋ Bontambaa ye naa a ye ke a la witness ti case ɲiŋ to, bari a maŋ soŋ. A maŋ soŋ, a ye baŋ fanaŋ. So who fault? Yankuba faŋo la fault le mu, a faŋ ke jambaaroo le ti, moolu ye a sukusuku, a maŋ naa wati, wo dammaa le mu. But whatever is there, a maŋ connection soto any political party in the Gambia, luwaa le be a la dookuwo la, and luwaa le fanaŋ ye a la dookuwo ke. Gambians, ali ŋa naafikiyaa bondi noo politikoo kono. Ŋa a muta ko luwaa le ye a la dookuwo ke. Gambian bankoo mu luwaa bankoo ti. Any country, niŋ luwaa ye muta, a ɲanta moo meŋ taamandi la, moolu ka a fo le luwaa le ye a muta, bari moolu buka a ke niŋ politikoo ti. Gambia dammaa la luwaa ka taama, ka taamandiroo ke niŋ siloo la, meŋ ye a loŋ ko according to the law, a fo le ɲaama moolu ka a tiɲaa, i ka a ke politikoo ti. Gambia dammaa nte Kojo bankoo le kaŋ. A naafikiyaa. A naafikiyaa le be a tinna a te develop la. Moo bee ka a la jufudaa je, moo bee ka a la interest je, moo bee ka tara a la jufudaa kooma, a la kuŋo niŋ a la family, a ka tara faniyaa faasaa kaŋ. Gambia dammaa le wo ti. Bari ŋa continue. I ye a waafu jamaalu le yaa, a kodoo be miŋ tolu to, victimolu ye muŋ ne soto jee, millioŋolu le mu wo ti, I'm sure. Kuwolu ɲaalu ɲanta le ŋa i ke, i ɲanta ka ke ɲaameŋ. Haa, Yankuba Touray m maŋ a loŋ moolu kono. Fo moo fiŋ loŋ, fo moo koyi loŋ, m maŋ a loŋ. Ŋa a loŋ ne kawuye loŋ, a ye kawuyeeyaa ke le, tooleeyaa wuleŋo ke le, a ye kawuyeeyaa ke le, Jammeh la waatoo wo, Jammeh ti jee wo, hani ɲiŋ waatoo bee. Bari niŋ i be a muta la i ko ŋa a kaŋo kati ŋa a faa, a dammaa le ye a ke baŋ? Niŋ i be luwaa taamandi la, i buka a tomboŋ. I buka a tomboŋ noo de. A koleyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ i baa le ye a ke, a saba naŋ. Niŋ i faa le ye a ke, a faa, ite le ye a ke, a boyita le. Haa, bari i te doo diŋo saba la naŋ, i ko i be wo kaŋ kati la, ka taa i ye moo faa le ke, i ye doolu taa deki deki, i ye wolu tu jee. Moo faalaa jamaalu le, jurumolu le fota ɲinnu kono, i be moolu jiibee kaŋ, doolu fee ka i kumandi moo faalaalu la. Ali ŋa kuwolu jiibee m be a samba la ɲaameŋ. Haa. Ɲiŋ TRRC a loota tooɲaa le kaŋ. Million, million, millioŋolu le dunta jee. So wo million, millioŋolu bandulaa, moo kiliŋ doroŋ ye wo kaŋo muta, ko i ka naa wo le kaŋo kati. Kaatu i lafita duniyaa ye a loŋ ko i ye TRRC le ke, minnu ye kuriyaa ke i ye i muta le. Fo Yankuba Touray dammaa loŋ? Fo Yankuba Touray dammaa loŋ baŋ? Niŋ m be kuwolu ke la, ŋa a ke, a ye tiliŋ, a ye taa ɲaama. Ali niŋ baara, Fat Jaw Mane loŋ, kotenke. Ala maa kayiroo siyaa la bankoo kaŋ. M bee la moo ɲoo la ŋa a play le fo a banta saayiŋ. Niŋ meŋ interest kotenke duniyaa kono ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ intolerance niŋ ɲiŋ jawuyaa niŋ ɲiŋ ɲoo bayindoo niŋ ɲoo faa. Ala maa wo ke Gambia la history, m bee ŋa wo kubeeroo taa ŋa wo landi wo kaŋ. Ali niŋ kiilaa horomoo sallallahu alaihi wasallam. Goodbye. Ok, wo le mu Fatou Jaw Mane ti, the President Barrow la advisor, meŋ be fenkoo to. Ok, fine. M maŋ a loŋ jumaa le ka n call, you know. Okay, I have to see who is calling, then we continue. Ok, ŋa first caller soto, ŋa first caller soto. Meŋ lafita ka diyaamu. So, meŋ lafita ka call ke programme ɲiŋ na, Fatou Jaw Manneh la case ɲiŋ ne mu, ŋa line o open puru ŋa na kumoo fo jee, because i lafita ka a sama politikoo la. So, Gambia la kuwo le mu, m be karte fayi waatolu kono, janniŋ i be kuwolu duŋ na m bulu ɲoo kono. Bari tooɲaa meŋ fota kuwo ɲiŋ to, m bee si a jiibee, m ye meŋ loŋ a kuwo ɲiŋ kono, wo ye meŋ fahaamu a kuwo kono, ŋa kacaa kuwo ɲiŋ na. First caller ŋa meŋ soto. Jumaa le mu? Hello. Aha, jumaa, i ko, aha, a be ɲaadii? Network. M be i moyi kaŋ ne saayiŋ, i be programme to. Hello. Allo, m be i moyi kaŋ ne, m be i moyi kaŋ ne, i dunta i be programme to. M be i moyi kaŋ ne, n ko. Aha, i si diyaamu doroŋ, ite diyaamu doroŋ saayiŋ. Hello. Diyaamu, diyaamu laa, m be i moyi kaŋ ne. Ite diyaamu doroŋ. N ka meŋ fo i ye, ɲiŋ Fatou Jaw Manneh musoo naafika baa le. Ate mu Barrow ye adviser, janniŋ a be sii la ka kumoolu fo meŋ ye a loŋ ko nafaa te a la, ate Barrow face la a ye tooɲaa fo a ye. Kaatu wo kodoo bii a be tara jumaa bulu, niŋ a maŋ ke Barrow dammaa ti. Niŋ a maŋ ke Barrow koolaa ti. Ɲilu, Barrow APRC government ye meŋ bee ke moolu ye bankoo la, saayiŋ a ka a niŋ wolu kana coalition ke for his selfish interest, puru ate la mansayaa se continuer. Bari a se ko i ye, Barrow fo niŋ i maŋ keebu janniŋ Yaya Jammeh be execute la, atelu foloo be soroŋ na niŋ Ala sonta. Nte ye wo le soto m be meŋ fo la. Ok. Nte ye wo le soto m be meŋ fo la. Ok, a baraka baake, a fanaŋ be meŋ contribute. A lafita moolu le nimisandi la. Ok. Ok, ok, a baraka baake, a baraka. Yoo, m bee la wo fanaŋ moyi ɲoo la, meŋ ka call ke nuŋ wo ɲaama, ka diyaamu about Fatou Jaw Manneh be meŋ fo kaŋ. Fine, kuwo ɲiŋ to, niŋ i ye a miira, i ye a miira, i si a je noo fanaŋ ko anyway. 15214. Ok, niŋ i ye a jiibee fanaŋ, kuwo ɲiŋ fanaŋ daal, nte ŋa meŋ fo noo. Yoo, wo lemu doroŋ, m be programme to, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, Fatou Jaw Manneh la kumoo ɲiŋ, m be wo le fo kaŋ, a ye audio meŋ bula nuŋ wo ɲaama ka diyaamu wo kuwo la, a be meŋ bee fo kaŋ wo ɲaama, wo lemu Yankuba Touray la kuwo ɲiŋ ti. A ko Yankuba Touray dammaa maŋ a ke, Yankuba Touray aniŋ melu ye a ke, niŋ i be i bee muta la, i be wolu bee le muta la, i ye i bee faa, bari ka Yankuba Touray dammaa tomboŋo kono, a ko wo maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko wo ɲanta ke la le. A ko aniŋ again fanaŋ ɲiŋ TRRC, kodoolu le diita i la meŋ siyaata, bari i maŋ moo, i ye muna ke noo wo kono, victimolu be jee bataariŋ, victimolu be jee melu ye a loŋ ko i suulata feŋ ne, i maŋ feŋ soto noo. Woto a be meŋ fo kaŋ a la audio ɲiŋ to, puru wo lemu ɲiŋ line-olu bula, komi saayiŋ saayiŋ te, if you wanna say anything about that. Yoo, ali niŋ baara Gambiyanoolu, ntelu kotenke Fatou Jaw Manneh. N naata muruŋ ali ye ka message-o kii miŋ taata TRRC la kuwo la bii. A fota news kibaaroolu kono bii ko A be ɲaadii? Salaamu aleykum. Alo. Alo. Aha. Yes, m be programme la live, UDP TV Media and the Batabal Network. ML Fadi, i niŋ baara. A kata ɲaadii, m bitaŋ a be dii? M bitaŋ bari faamoo keta, muŋ ne be keeriŋ m bitaŋ? M bitaŋ faamoo baŋ ka wo, m be kuuliŋ. M be juubee kaŋ ne, i be programme o kaŋ, m be juubee kaŋ, m be call kaŋ. Wo lemu wo, m be live, then you are in now. Yeah, muŋ ne be keeriŋ duŋ? Alhamdulillah. Waa, i dunta programme o kono le wo. N ko, Alhafa Fat Jaw Manneh ko. Alhafa ye fo ɲoŋ naafikiyaa la, naafikiyaa maŋ beteyaa. Because Fat Jaw Manneh, ate ka meŋ claim, ka a fo ko Yaya Jammeh le buka a soolaa, a la motoo niŋ a la kodoo niŋ a la kodaalu. A ye Barrow ɲininkaa, fo ate le maŋ ke advisor ti. Wo le kummaayaata janniŋ a bi naa sii la a be audio boli la jaŋ. Secondly fanaŋ ka a fo jaŋ ko, Anyway, TRRC la recommendation o, ate itolu doolu ɲaamaa le. Fo ate mu jumaa le ti? Ali a fo a ye ko musoo le mu a ti, musoo kaŋo mu ŋayiboo le ti, sakoro ko a baloo. N bi taa, wo le mu n na kumoo ti, n ye kontoŋ baake, faamoo keta. A baraka baake, Jadama, a baraka baake for the call. Bari n na sister, n be a buusi la le de, n si a fo. Aniŋ nte bota Gambia de, i maŋ a loŋ ŋa muŋ ne siti, n batu foloo. Ok, a baraka baake wo. Ok, a baraka. Yoo, wo le mu, a fanaŋ be meŋ fo kaŋ wo le mu, I mean, musundiŋo ɲiŋ na kuwo ti. Ko ŋa a fo ɲaamiŋ, a la kuwo le, musundiŋo ɲiŋ na kuwo le n si jaŋ bii, because a kuwo meŋ fo kaŋ, baake, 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 niŋ as far as ate be a faŋ kumandi kaŋ as advisor to the president, ɲiŋ be kummaa la ka ɲiŋ kumakaŋolu fo President Barrow ye, ka a ɲininkaa ko Jammeh la feŋolu meŋ ye a loŋ ko i ye i bee waafi, muŋ na i maŋ victimolu maakoyi, bari feŋolu hayi naŋ a maŋ, a ko victimolu be bataariŋ, wo moolu meŋ toorota fo hani bii i be bataariŋ, i maŋ maakoyi. A ko woto deŋ niŋ a ye a tuma nuŋ, n ko n naata ka yamfa ɲoo le, melu be toorariŋ, melu ye a loŋ ko i faamaalu faata, wolu fanaŋ faaɲaa kiliŋo keta i la. Muŋ na a tinna i maŋ tara wolu maakoyi kaŋ? Bari jumaa le ɲanta ɲininkaa la wo kumoo la niŋ mansakundaa nte? Musoo meŋ be ɲiŋ fo kaŋ, wo le mu the advisor to the president, i ka a fo meŋ ye Fatou Jaw Manneh, i ye meŋ advice nuŋ wo ɲaama, i ye meŋ taa nuŋ wo ɲaama ka ke president advisor to, I mean, few months ago. Bari wo maŋ tereŋ kotenke, kaatu minnu ka TRRC lamoyi baake, aniŋ kuwolu minnu ka safee a ma, i ka funti. A naata koyi ntolu faŋo la le ko n ka miŋ bee fo Jammeh ma, Jammeh siifaa jamaa le be Gambia kono, miŋ ye a loŋ ko niŋ moo te jiibeeroo la. Ŋa caller soto, bari ŋa a taa jumaa be line to. Salaamu aleykum. Aleykum salaam, Mister Fatty, Keba Sabally lem, Helsinki, Finland. Keba, Mister Sabally, a baraka baake. He, Mister Sabally, m be ite call la duuma la, n naata m be ite la kuwo le kalamuta la, i ye a faamu fo n na uncle le mu, fo n na muŋ ne mu, bari m be i call la duuma la. A tooɲaa la, n ŋa i la programme meŋ benta Gambia le, i ye a loŋ ntolu le be nuŋ UDP bureau to nuŋ ɲoo la at one time. M bee be jee le nuŋ, bari a be n na busy time le kono. Yeah, yeah. I baamaa kaŋ wo maŋ ke n fee loŋ ti, anduŋ ŋa ite faŋo loŋ ne, saayiŋ biriŋ m benta doroŋ ŋa ɲoo loŋ. No, wo le mu, I mean, fo i binkiliŋ fo mu ne m baa i la kumoo fo n ɲe. But anyway, after m be diyaamu la wo la. A tooɲaa la, m be kontoŋ na baake. Anduŋ i la programme be laariŋ hakkilimaayaa kaŋ, wo fanaŋ kontaanoo warata baake. Ŋa i tara topikoo meŋ kono, kaatu saayiŋ ne m bota Pa Modou Bojang fanaŋ yaa. A kummaayaata baake, anduŋ Gambiyankoolu hakkilituwo waatoo siita. Bari m be kayiroo waatoo le fanaŋ kono, kaatu ŋa n na bankoo dinkendoolu, aniŋ n na bankoo haadumentuŋolu, aniŋ n na bankoo palaasi ɲinilaalu, palaasoo jarita mennu ye feŋo bee la, i nene maŋ moonee nuŋ, kaatu nuŋ to i daalu diyaata baake. I ka i faŋ ke moo kendoo ti, yaarafaŋ Ala ko n ɲe ali i batu, m be suturoo bondi la ali ye ɲoo to le janniŋ waatoo ka sii. M be wolu le kiliŋ kiliŋ jee kaŋ, a seewoo warata baake puru ŋa kuniŋ, ŋa a loŋ ko yaarafaŋ niŋ doolu be kuluŋ kiliŋ nuŋ i daalu be diyaariŋ. Yaarafaŋ wolu mu ɲiŋ ɲoŋ moo jawu baa le ti, wolu be palaasoo le ŋaaba kaŋ. Wolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko sondomoolu kono haasidiyaa le be faariŋ jee. Tooɲaa, tooɲaa. N si wo kumoo fo ɲaa wo ɲaa, batu ŋa muru Fatou Jaw Manneh kaŋ, m baariŋ musoo. Meŋ ye a loŋ ko kunuŋ, n niŋ a bee be looriŋ, nte ŋa a ke n na moo kende baa le ti nuŋ, ŋa a ke nuŋ moo hakkilimaa baa ti nuŋ. Bari waatoo m maŋ a loŋ. Bari biriŋ waatoo bi taa kaŋ, nte naata sobi le kaatu ŋa ɲiŋ diyaamu ɲaa je biriŋ a loota a ko. A ko, ate mu Fatou Jaw Manneh le ti, a ko Kombonkoolu, ali wuli ŋa Kombo mansa londi, ŋa a yitandi Gambiyankoolu la ko Kombo le ɲanta mara la Gambia la, ali ŋa Kombo patiyo loo. Wo luŋ ŋa m bo a to fereŋ, ŋa m miira ko nte ŋa a miira, n ka a fo ɲiŋ ye ko karannaa londitiyo, n ka a fo ɲiŋ ye hakkilimaa, yaarafaŋ hakkiloo te ɲiŋ na a ka i miira meŋ na. Kaatu ŋa m miira Gambiyankayaa be ɲaameŋ, m be dondiŋ Gambia la ɲaameŋ. Tooɲaa la Kombonkoo bi jee, Badibunkoo bi jee, Kiyankoo bi jee, Wullinkoo bi jee, Ɲaaninkoo bi jee, n si a fo fo n te a baŋ na. Bari niŋ n naata Gambiyankayaa la, aniŋ Gambia presidentyaa, M buka a fo ko ali ŋa kaariɲolu ke, kaatu ko i bota daameŋ, wo daliiloo kamma ŋa i ke presidentoo ti, hani. A ye kuma baa faŋo laa wo kaŋ ko bolonkononkoolu ye moolu toora, i ye moolu toora ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye a je, hadamadiŋo, i si i hakili tu. Bii ŋa a miira wo bolonkononkoo, a be semberiŋ wo le la, ate ko moolu ye i bo mennu to nuŋ kunuŋ. Bari Fatou Jaw Manneh, a mu moo jawu baa le ti. Nte le ŋa a fo n ko, Fatou Jaw Manneh mu moo jawu baa le ti, Gambiyankoolu si hakiloo tu a to. Meŋ be a to, a maŋ a bee fo. Meŋ be a to, a maŋ a bee fo. Ɲiŋ loota jaŋ ko Gambiyankoo bee naata le. A tooɲaa la, ate naa waatoo maŋ mee, itolu la family, itolu naa waatoo maŋ mee, n sonta wo la le. Bari ko Gambiyankayaa maŋ soto, maybe ate maŋ history le loŋ, bari Gambiyankayaa fanaŋ sotota le, ntolu wo mu Gambiyankoolu le ti de. Bari ate meŋ taa maŋ mee, tooɲaa la ate naata ɲaameŋ, ate la moolu ko i naata ɲaameŋ. Wo le naata fee, moo bee naata le, saayiŋ saayiŋ ne, moo bee naata, moolu bota Guinée Bissau le, moolu bota Conakry le, moolu bota maa, a tooɲaa la, ate bota daameŋ, a maŋ mee baake, maybe Guinée Bissau, ate bota naŋ wo le to, a maŋ mee, itolu bota naŋ wo le to, a maŋ mee, wo maŋ bala wo la niŋ a lafita wo saata la moolu ye ko. Nte de n na moolu la naa waatoo maŋ mee. N maŋ taa balaŋ na wa. Bari ka a fo, m bee la naa waatoo maŋ mee waraŋ m bee naata le. Haa, doolu, moo wo moo i naata le, hani Ala ye m bota wo le to n naata duniyaa jaŋ. Bari, tooɲaa la jaatiyaa be keeriŋ ne, Gambiya fanaŋ ye jaati, Gambiya fanaŋ ye cosaanoo soto le. Wo cosaanoo ntolu, nte de, nte mu Gambiya cosaanoo le ti nte. Niŋ ate maŋ ke Gambiya cosaanoo ti, a mu meŋ ti a si wo fo. Bari, meŋ bi jee wo lemu, ali n si n hakili tu. Ali n si n hakili tu. Ko moo meŋ ye a loŋ ko i ko a be ke la ko Fatou Jaw Manneh, Koro Ceesay. M bee ŋa wo la makaamoo loŋ Gambiya bankoo kaŋ ɲaameŋ. Ŋa a la dinkendeyaa niŋ a la fahaamoo niŋ a ye bankoo kaŋ, a ye dookuu betoo meŋ ke jee, i ye a faa ɲaameŋ, musoo meŋ be ko Fatou Jaw Manneh, musoo meŋ be ko Fatou Jaw Manneh, meŋ ye a loŋ ko kunuŋ moo si a miira ko ka i la yaakaaroo laa a kaŋ, wo le ka naa loo i ko meŋ ye kuu jawoo ke, a ka wo faasaa fo a ka doolu le, doolu le, a ye Barrow ɲininkaa doolu le, baloo reŋ president, meŋ naata a fo la Barrow ye ko, taa wo doolu fanaŋ kamma, i ye ɲiŋ meŋ laa Yankuba kaŋ, i ye a laa i kaŋ. Saayiŋ saayiŋ teŋ faŋo, a recommend saayiŋ saayiŋ teŋ i ye ɲiŋ arrest, ɲiŋ TRRC ye meŋ landi koto. Saayiŋ saayiŋ i tara i ye a recommend ɲinnu fanaŋ ye naa, i fanaŋ ye arrest, i fanaŋ ye arrest, i taa kiitiyo la, i taa kiitiyo. A be muŋ ne la faasaaroo, because i be APRC moo ɲinoo la. Wo le mu, wolu fanaŋ ye arrest, wolu fanaŋ ye arrest, i taa kiitiyo la. Wolu fanaŋ ye arrest, i taa kiitiyo la. APRC faŋo, puru ka tooɲaa fo moolu bee ye, Yaya Jammeh, Yankuba Touray bayi APRC le long time ago. Wo le ye a tinna, janniŋ ɲiŋ kuwo ka naa, ali ka Yankuba Touray moyi APRC meeting ne to baŋ, i la executive o kono, ali ye a too le moyi jee baŋ, ali ye a la activity, because Yaya Jammeh ye a bayi jee le. Ɲinnu be problem ɲinoolu le niŋ Fatou Jaw Manneh ɲolu siifaalu. A ye kuma kiliŋ fo, a ko victimoolu be siiriŋ bataariŋ, a ko Jammeh le feŋolu meŋ ye i bee waafi, muŋ ne ye a tinna i maŋ taa wolu maakoyi. Ate ɲanta wo fo la jumaa le? Fatou Jaw Manneh de, ali m bee si a loŋ saayiŋ jumaa le mu Fatou Jaw Manneh ti. Yaara faŋ ntolu ŋa a miira Fatou Jaw Manneh Gambia kanoo be ite sondomoo le kono. Bari yaara faŋ muŋ na ite faŋ kanoo le be ite sondomoo kono aniŋ palaasi kanoo, n maluta baake, nte maluta baake. Niŋ ŋa ɲiŋ faŋo moyi, a la saabijinkayaa ka n malu. Nte. A la saabijinkayaa ka nte malu, nte bota Jambur le, bari ate la saabijinkayaa ka nte malu, kaatu i ye a je Sabiji nte la baadiŋolu siyaata jee baake. Nte ŋa n na karaŋo kara kiliŋo bee ke Sabiji le. Ŋa i la koridaa loŋ, ŋa a loŋ a bota suwo meŋ kono, a la saabijinkayaa bii ka a fo ko ɲiŋ mu Saabijinkoo faŋo ti, wo ye n malu le. Bari, tooɲaa tooɲaa, a si a hakili tu ko luŋ wo luŋ sooma le be a la, n ka ɲiŋ meŋ saata teŋ, kunuŋ meŋ keta, Yankuba ɲolu ye meŋ ke, bii n ka wo le saata. A ka meŋ fo teŋ bii, a ye a hakili tu ko sooma ka naa le, sooma fanaŋ be a saata la meŋ be keeriŋ bii. I ye luŋ wo luŋ je, a ye sooma soto. Meŋ keta bii, wo le ka saata sooma. Meŋ sotota bii, moolu ka i ŋaaɲaa wo le la wara i ye malu a la sooma. Woto a ye i miira a la sooma la. N be a yaamari la, hani kabi. Bari, wallahi, a ye a muta daameŋ, niŋ a maŋ a hakili tu, n be a muta la a ye dulaa to. A te taa keekuu la, Dukare, Fatou Jaw Manneh. muru i faŋo kaŋ baŋ, i ye muru i hakkiloo kaŋ, i ye ɲina palaasoo la, i ye ɲina ɲoo bayindoo la, i ye ɲina haasidiyaa kuwo la, i ye paree, i ye loo, i ye ke Gambiya diŋ kendoo ti ko, moolu ye a miira ko i ɲanta ke la meŋ ti. Kana ke Gambiya diŋ jawoo ti, Fatou Jaw Manneh. N be i yaamari la. Hani kabiriŋ n be kumandi la n baariŋ musu la, ka i yaamari ko, ke Gambiya diŋ betoo ti, ɲiŋ kuma siifaalu tu i bula, ɲiŋ maŋ ɲiiɲee daa. Ɲiŋ tu, kana Gambiya, kana yaakaaroo tiɲaa, i ye a tiɲaa le bari, kana tiɲaa i faŋo ye sooma. I ye a tiɲaa le de, bari kana sooma tiɲaa i faŋo ye, Fatou Jaw Manneh, i hakkili tu ko i be bii kono, sooma kana le. A baraka baake, Mr. Sabally. A baraka baake. A baraka baake, ML. A baraka, Fatou, a baraka. A baraka, m be ɲoo moyi la ɲiŋ waati kono. A baraka. A baraka. A baraka Mr. Sabally, wo le Mr. Sabally ti meŋ be kumandiroo ke kaŋ, doo fanaŋ moo, layinoo to moo doo be kumandiroo la. Ŋa a jiibee jumaa lem, because layinoo tara busy ne, kooloolu be siyaariŋ. Yoo, wo kamma la doroŋ, m be meŋ kono wo lemu Fatou Jaw Manneh ti, m be continue ka audio play, bari ŋa layinoo soto doroŋ, number meŋ be duŋ kaŋ, m be wo le return kaŋ, a tara ɲiŋ be layinoo to. Yoo, wo kamma la doroŋ Fatou Jaw Manneh la kumakaŋo lemu a ye audio meŋ release, m be kacaa kaŋ wo le la saayiŋ tenteŋ, wo kamma doroŋ, m be meŋ soto kaŋ layinoo. But anyway, a ma kooloolu be duŋ kaŋ. But anyway, nte call return na noo, then i si call ke back. Niŋ i lafita ka kuma fo kuwo to, then we continue with the audio. Fatou Jaw Manneh be meŋ fo kaŋ, fanaŋ ka a faaɲaa jaw ke teŋ, anduŋ a maŋ ke ko a dammaa le be wo dulaa to. I naata a samba a la buŋ kono ɲaadii le, jamaalu le naata a fee jee, jamaalu le ye a faa. Wo te koyi la baŋ? Yankuba Tuure dammaa maŋ ɲiŋ kendiŋo faa, ŋa miŋ moyi news to. Niŋ m be taa la niŋ luwaa la karoo la, niŋ i be moolu saki la i ye i faa, moo wo moo ye faaroo ke, a bee saki i ye a faa. Niŋ m be yamfa la ɲoo ye le, a bee saata moo wo moo ye faaroo miŋ ke, ŋa a juubee m be yamfa la ɲoo ye ɲaamiŋ, bari wo yamfoo fanaŋ moo te a ɲore la moo kaŋ diyaakuyaa, a be bo la wo victimoolu le faŋo bala. I ye n faa faa le, i yamfata. Niŋ i maŋ yamfa, moo wo moo ye moo wo moo faa faa, luwaa ye miŋ wo miŋ fo i ɲanta wo le ke la. Bari ite doo cika la, i ye wo faa, i ye doo tu jee. A tara i bee ye ate faari kiliŋo le ke. Haa, minnu ye daalu muta, minnu ye muroolu muta, minnu ye moo muta, i ye moo kana ti, a bee moo faa la. Haa. So, kuu saba loŋ de. I ye moo wo moo ye faaroo ke, i ye i faa. Haa, niŋ i ko ali ŋa kuwo, ŋa ɲoo baalal, ŋa duwaa ɲoo ye, ŋa ɲoo baalal, ŋa duwaa ɲoo ye, ŋa tambi. Ŋa ɲaato bayindi. Kuwo miŋ keta Gambiya a maneeta. Haa, sabanjaŋo, niŋ doolu ko n te yamfa la, moo wo moo maŋ yamfa, i ye a faa faa wo, a baa wo diŋo, niŋ a suulata justice le i be a dii la a la le. Haa, bari niŋ justice be ke la, a be ke la moo bee le kuŋo kaŋ. Kiliŋ te taa, kiliŋ ye kana. Wallahi, m bee ye a loŋ ne ko Gambiya, moo Jammeh siifaa jamaa, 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 jamaa le be n kono. Wo koyita n na le lew saayiŋ. Ko niŋ ŋaniya jawuyaa mu, a siifaa jamaa le be Gambinoo kono. M be a fo la Smiling Coast, Nice Country, Gambia ɲiŋ Gambia, haa, wo bee be n kono le de, bari kunna kuyaa jawoo fanaŋ be n kono le, ŋa a miira ɲiŋ TRRC ye wo funtindi m bee kono le. A be m bee kono le, m bee la lasiloolu kono le cew. M bee ye wo je le, ɲiŋ TRRC funtita ɲaamiŋ. Bari TRRC la dookuwo, a dasata le. Bari i la final reportoo maŋ funti, ntolu doolu maŋ a je foloo. Bari ka a fo ko ŋa Yankuba Tuure kiliŋ ne cika jee, m bi taa a faa la le, m be a faa la le kaatu a ye moo le faa. Niŋ a ye moo le faa, minnu fanaŋ ye faaroo ke, i bee ye cika baŋ. Moo bee le be cika la, waraŋ moo bee le be landi la. Jammeh teŋ, Jammeh teŋ, jamaa baa faŋ ka a bula i nooma bii, wolu luwaa dookuulaa kiliŋolu le ye ɲiŋ luwaa jawoolu safee Jammeh ye. Jammeh taata doroŋ farakat, i ye a la kordaalu bee waafu, a la motoolu, i be a fo la Jammeh la ninsoolu, Jammeh faŋo la niŋ a la, i ye miŋ ke hadamadiŋolu la, victimoolu, i ye muŋ ne dii i la. Ka miliyoŋolu taa, mansakundaa maŋ ɲaŋ na ka a faŋo undermine. Ɲiŋ ripootoo niŋ i te a bee bondi la noo, a ye correct, i ye a bee fayi ɲaamoo kono, ŋa a kumaasi kuu, m be kodoo bo la daamiŋ, ka victimoolu joo, waraŋ ŋa a kumaasi kuu, m be luwaa kendoolu bo la daamiŋ. Looyaa jurumoolu le be nuŋ jaŋ, i ye a la taayimoo minnu ye a loŋ, i dendeta moolu bala, i ye moolu faasaa. Lamin J Dabo be wo le kono Bori. Meŋ ka diyaamu wo lemu Fatou Jaw Manneh ti, the advisor to the president, Barrow a ye meŋ tomboŋ nuŋ wo ɲaama. Wo le be ɲiŋ kuwolu condemn kaŋ, Yankuba Touray la kuwo ɲiŋ. Ite ye a miira moo meŋ ye a loŋ ko as an advisor to the president, wo wulita kuwo meŋ ye a loŋ ko president maŋ statement speak dii foloo, ate ka wo condemn, so wo mu muŋ ne fo la president ye, is so disappointing. And then secondly, i lafita ka ɲiŋ kuwo ke politikoo ti, but luwaa le niŋ Yankuba Touray be ɲoo, there is no politic in this case. Luwaa wo le niŋ Yankuba Touray be ɲoo la. Yankuba, itolu ka TRRC la kuwo meŋ fo, TRRC, mennu be taa TRRC, i ye faaroo ke ɲaamiŋ, i ye a saata wo le ɲaama, moo te jee meŋ balanta, moo te jee meŋ dankaamuta, anduŋ moolu doolu ye faaroo ke, i ye faari ɲaa fo le, meŋ ye a loŋ ko a garaawuta. I ye moo lipa fo a faata, i ye buusoo bula moo kuŋo daa, i ye moo toŋo dete, faanoo biti moo kaŋ, i ye a dete fo a faata, i ye a bee fo jaŋ ne, TRRC. Bari wo maŋ a tinna i ye i arrest niŋ i si i samba court. Yankuba Touray la arrest niŋ a la samba court, aniŋ court a ye maaɲaa meŋ faŋo ke jee, a bee mu Yankuba Touray mankutoolu ti, a bee mu a la arrogance behavior, niŋ wo nte nuŋ ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ faŋo bee te a soto la. Niŋ a siita TRRC a ye a fo meŋ keta, a naata maa ko n telephone ŋa a lipa dokuwo la fo a boyita. I te a samba la arrest la, niŋ i si a samba kiitiyo la, i be a bula la ko i ye doolu bula ɲaamiŋ. Because a saata la ko doolu bee a saata ɲaamiŋ. Bari niŋ a je i ye a dundi problemoo daa, a ye baŋ TRRC le ka a tandi ate te diyaamu la. Itolu ye luwaa meŋ dedaa, i ka a fo meŋ ko itolu la constitutional immunity ɲiŋ meŋ a ka wo fo wo ɲaama, wo ye ate cover le. Fo itolu junta membersoolu si constitution dedaa, i maŋ i faŋ tanka ba? I ye constitution dedaa, i ye i faŋ tanka, fo itolu le taa mu bankoo ti. Bankoo la luwaa, banku diŋolu ɲanta wo le dedaa, banku diŋolu le ɲanta ka a dedaa, banku diŋolu le ɲanta ka a fo a ɲanta taama la ɲaamiŋ. Itolu faŋo ye a dedaa i faŋo ye, i ye i faŋ tankandi wo le kono, ko pour luwaa te itolu kiiti, itolu ye kuu wo kuu ke, i ko i bi naa loo la wo kuwo kaŋ ka a tandi moolu la ko ite le fisiyaata banku diŋolu ti. Woto then, wo Yankuba Touray balaŋo ka a tara fo court house, a ye balankinoo continuendi court fanaŋ, a ka moo toolu, a ye moo too mention a la diyaamoo to ko ate niŋ meŋ be ɲoo kaŋ, court ye a ɲininkaa pour i ye wo kumandi naŋ ko ka a la witness ti, a maŋ soŋ, a ye baŋ far. Ate ye melu kumandi a la witness ti, wo te court fanaŋ sola noo, I mean, landinoo case ɲiŋ na, wo le mu a la musoo ti, a niŋ fo a la musoo baamaa lem baŋ, fo ate faŋo baamaa lem baŋ. Moo fula, moo musu fula. Wo koolaa niŋ a ye meŋ too mention, niŋ i ko i be a samba la naŋ a buka soŋ. So, court naata TRRC de evidence wolu meŋ bee soto, aniŋ wolu meŋ soto seedoolu, wolu bee naata i diyaamuta. Ate maŋ soŋ seede kiliŋ ye naa, niŋ a maŋ ke a la musoo ti, aniŋ fo a baamaa lem baŋ. So, saayiŋ ite ye a miira court be case ɲiŋ bondi la noo Yankuba kaŋ noo ɲaadii, niŋ kuwolu be wo ɲaama. Woto Yankuba la balaŋo. Ok, ŋa caller doo soto fenkoo to, m batu ŋa a jiibee jumaa lem. My daughter, I'm in a program. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. M be i tentu la, m be i jayi la, i la dooku kendoo la. A baraka baake. N ka m faŋo la Fatikundankoo, my daughter. M be i la viewers bee kontoŋ na. E keejo. Ali be dooku kendoo miŋ na, UDP, m be ali tentu la, m be ali jayi aniŋ Gambia ye. A baraka. UDP le Gambia ti. ML, i ye naata, i be miŋ na kumoo fo kaŋ, nte buka n na time faŋo taa n ka a waste. I ye a je Keebaa ye miŋ fo, Keebaa Sabally ye miŋ fo jaŋ Helsinki. Ŋa a miira wo lem kumoo ti miŋ ye a loŋ ko a bandaŋ lem. Yeah. I ɲaa be Fatou Jaw Manneh la. Fatou Jaw Manneh niŋ a ye a soto nuŋ Yaya Jammeh la. A ye miŋ ke Fatou Jaw Manneh faŋo la. Fatou Jaw Manneh maŋ kori. Niŋ Yaya Jammeh ye a accept, a ye leetaroo ɲiŋ safee Yaya Jammeh, pour a ye a taa dookuwo la, niŋ wo ye a taa nuŋ dookuwo la, ate le faŋo be jawuyaa la, aniŋ a mooɲoolu, ɲiŋ moolu minnu be siita TRRC. Because first of all, Fatou Jaw Manneh maŋ respect o soto ɲiŋ victimoolu ye. Niŋ a ko ate faŋo mu victimoo le ti. Bari Fatou Jaw Manneh ɲanta a loŋ na le ko, ate Fatou Jaw Manneh taa maŋ ke Gambia ti. I te sii la, alifaalu naata, i be siiriŋ, i ye i la haajoolu bula, i ye i la family bula, i ye i la dookuwolu bula USA, i ye i la feŋolu bee ke, ka naa sii ka Gambia diŋolu maakoyi, moo kuruŋolu ye miŋ ke Yaya Jammeh la time, ka naa sii ka kumoolu bondi wolu daa kono. Ka wolu ye a yita Gambia bee la ko wolu ye miŋ ke, ka naa fo ko ite buka TRRC juubee. Ite duŋ ko ite mu victimoo le ti, Yaya Jammeh ye miŋ ke ite faŋo la. I ye a understand le? Fo Gambia government, a ye Gambia government sue, i ye a joo over 2 million. Aniŋ Fatou Camara. I ye a understand le? So, niŋ a ye a tara, ate ko, victimoolu, ate mu victimoo le ti, te i be minnu ye victimoolu victimize. Yankuba Touray ɲoolu aniŋ a ɲoŋolu. Aniŋ minnu bee naata TRRC, minnu ye moolu faa, minnu ye kuwolu ke moolu la. Castrate, ye kuwolu ke moolu la. So, obviously, Fatou Jaw Manneh, niŋ a ye a tara ko, ɲinnu be miŋ bee fo kaŋ, wo TRRC be miŋ ke kaŋ, it's not true. Ate ye 2 million o miŋ taa, a ye a murundi government. Wo be victim jamaa le maakoyi la de. A ye meŋ fo, a ko Yaya Jammeh la feŋolu meŋ ye a loŋ ko i ye i bee waafi, naata i maadii victimoolu la. Bari my problem is, ate be jumaa le ɲininkaa la wo la, ate miŋ ye a taa advice la, ate sii la a ye wo ɲininkaa. Exactly. Wo miŋ ye Yaya Jammeh la, a ye i suuɲaa, a ye i ke feŋo bee ti. Exactly. A te taa la Adama Barrow yaa, a ye a fo a ye ko, i ye Yankuba Touray miŋ victimize, taa i ye taa doolu kamana, minnu niŋ Yankuba ye a ke ɲoo la, taa i ye taa wolu kamana. Exactly. A ka sii jaŋ a be minnu bee safee la Bakara to Wannas on social media. N ko wolu fo tenteŋ, because ate ka meŋ bee fo, a ka meŋ bee fo tenteŋ. UDP la Haji, Yankuba Touray moolu meŋ, Yankuba Touray niŋ meŋ faaroo kaŋ, niŋ i ye a noo i te i bee kama. UDP maŋ care about, exactly, government ye miŋ ke, judiciary ye miŋ ke, fenke la, how to call it, Yankuba Touray la, because Yankuba faŋo le siita ka a yita moolu la ko ate mu sanpereɲoo le ti, ate is above the law. So law ye a yita Yankuba la ko itolu faŋo, Yankuba ɲoolu faŋolu ye law miŋ dadaa, ka Gambia diŋolu taa ka i haŋ, ka Gambia diŋolu taa ka i faa, it backfire to them. I ko niŋ i be jaw dinkoo siŋ na, yeah? A kaaɲaŋ. A kaaɲaŋ. I kana a jampandi. Because niŋ i ye a jampandi, i faŋo le ka naa tuneŋ jee. Fo wo nte? Andi wo le be keeriŋ. N be a fo la Fatou Jaw Manneh ye ko, a be a la racism miŋ na ka a fo ko, ɲiŋ santonkoolu bota santo le ka naa sii ka n na palaasoolu bee taa Kombo. You understand? Ate Kombo diŋ, ate miŋ, ate siifaalu, niŋ a danta ate dammaŋ ne la, ate mu Kombo diŋo ti nuŋ. Bii, ate bi taa la sii la Adama Barrow yaa le, ka a yita Adama Barrow la ko, i ye Kombo diŋolu la land miŋ taa, a murundi i ma. She fight for the Kombonkas because ɲilu be tilimbaliyaa miŋ na ɲiŋ coastal areas wolu la. I be moolu la lansoolu taa la, i be moolu la kuwolu ke la. Barrow ye moolu la lansoolu bee waafi, Senegalese niŋ Sarakulee businessmanoolu. Muŋ na Fatou Jaw Manneh maŋ taa wo to a ye wo fight? A ko a be Boss le ɲiniŋ kaŋ on social media. Ka naa a be kumoolu safee la ka victimoolu taa ka wolu kampandi, ka moolu ɲaawali. Anduŋ, Fatou Jaw Manneh, Yaya Jammeh be a la kuwo la jaŋ ne de, bari a ka safeeroo ke duuma le ka taa Yaya Jammeh yaa, ka a fo a ye ko n te a dookuwo la. A be ɲiŋ miŋ bee ke kaŋ Barrow ye, a fo a ye ko ntolu ŋa a loŋ ne ko a jaata daamiŋ fo a ye ɲiŋ dookuwo soto. So, niŋ a ye a tara ate maŋ a faŋo muta, a ye sii, a ye Gambia dookuu, a ye a yita Kombonkoolu la ko, ka Kombo maakoyi, pour Kombonkoolu la lansoolu ye a stop pour ka i waafi, i ye i la lansoolu taa, i ye i murundi i ma. Musoolu miŋ, Kombo musoolu miŋ be gaadinoolu to, i ye a make sure a ye fight musoolu ye, pour i ye i la gaadinoolu murundi i ma. Fatou Jaw Manneh ye a daa jete. A ye a la haajoo topatoo. Niŋ a bi taa la Botlikin la, a ye taa Botlikin la. Wo mu a la haajoo le ti. Bari a kana make sure minnu ye a loŋ ko i keemaalu taata le, i wulita le ka taa dookuwo la, i maŋ muru naŋ ever. Diŋolu be siiriŋ minnu ye a loŋ ko they have never seen their parents and they will never see their parents for the rest of their life. Musoolu be siiriŋ ne niŋ i keemaalu ye i laa fanoo keta, i maŋ i keemaalu je fo bii, n be bii yaŋo meŋ. Tooɲaa. I ye n na alifaalu le taa ka i muta, ka i buutee, ka kuwolu ke i la, minnu ye a loŋ ko hadamadiŋo te a ke la a ɲoŋ hadamadiŋo la. I ye a je ML, he who feels it knows it. Niŋ i maŋ a feel doroŋ, i buka a loŋ. Anduŋ niŋ i ko i be selfish la doroŋ, because ite maŋ a feel, i ye miŋ ke i tala. Minnu ye a feel, i kana i belittle, i kana i dooyaa, i kana i horomantaŋyaa. Because hani saayiŋ, moolu ye woundsolu soto le, till now, they are not healed. Because niŋ i ye i la wo dindiŋ baayolu juubee, saloo felenta a bi naa la, musoo maŋ a soto, a maŋ jaata kendeyaa soto, saka a be i miira la faŋ, a be layaŋ soto, saka a be i miira la, a be miŋ ke noo la a la dimbaayaa la. Ndeysaan. It all come back. This is, the whole Gambia is traumatized by Yaya Jammeh. Definitely. And it be the same thing le ke kaŋ Adama Barrow la pour a ye build up. Bari m be a fo la Adama ye ko nobody is scared about the system. Nobody is scared. They cannot scare anybody. Ntolu UDP nkoolu, n na haajoo maŋ tara anything. Loo le ye ɲiŋ naati, niŋ Rambo Jatta naata a be a la kulubaliyaa fo la, UDP le ye ɲiŋ ke, UDP le ye ɲiŋ ke. M be a yita la Rambo Jatta la, ate be bulariŋ Adama Barrow miŋ nooma, a ye bulu wo nooma. Kaatu UDP maŋ tara government, ko diyaakuyaa UDP le ka ɲiŋ ke, UDP le ko teŋ, UDP le ko teŋ. Kono UDP diŋolu minnu bi jee, i be a futuuta baake, ate Rambo Jatta. Bari Gambia moo te moo neenee noo la kotenke. ML, moo te moo ɲaakuu noo la kotenke. Moolu ye tooɲaa je le, moolu ye a loŋ ne miŋ mu tooɲaa ti, moolu ye a loŋ ne minnu be siloo kaŋ, moolu ye a loŋ ne minnu maŋ tara siloo kaŋ. Tooɲaa. So niŋ a ye a tara Gambia diŋolu la lafibaliyaa itolu la, wo le ka munta i bala ko dimbaa. Let them go and hang themselves. Definitely. I ye Yankuba maakoyi. I ye Yankuba maakoyi, yeah, i ye jiloolu siyandi. Secondly, ŋa a je le Lancomboŋ Tamba. A be siiriŋ, a be kulubaliyaa kumoolu fo la on the social media. M be a fo la Lancomboŋ Tamba ye ko. Ate ye muŋ ne fo? Tribal bigotry. Moolu ɲaa ye wo je le ɲiŋ army, Yaya Jammeh la systemoo kono. Moolu ye a la tribal bigotry je le. Yaya Jammeh la time. A ye moolu miŋ jahase, i ye moolu miŋ faa, a be siiriŋ, i be moolu lipa la, i be castrate la, i be kuwolu ke la, a be siiriŋ. Ate la time, biriŋ a be, how to call it? No, what is, CDS yaa la, ate ye muŋ ne ke Gambia diŋolu? Niŋ a lafita ke la Barrow ye campaign manager, comme ŋa a fo ɲaameŋ n na programme to, a kana ke campaign manager ti doroŋ, let him turn himself to be Barrow. Wo maŋ ke ntolu la haaju ti. Moo wo moo lafita UDP la, i be lafi la UDP la. We will go for people, bari miŋ maŋ lafi UDP la fanaŋ, we cannot force you. Definitely. Bari ka a fo ko, ka naa sii i be Mandinka keloolu le la, ka a fo Joolaalu ye, Mandinkoolu le maŋ lafi a la, ka a fo Fooɲinkoolu le teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, ntolu bee mu baadiŋ kiliŋ ne ti, n kana soŋ moo ye moo jahase. Definitely. N kana soŋ a la. Lantamboŋ Tamba, niŋ i ye a je bii, Yaya Jammeh ye miŋ ke a la kunuŋ, he deserves it. A ye a deserve le. Niŋ i ye a je miŋ ke a la doroŋ, a ye a deserve le. Kaatu ite ye lasiloo je, moo wo moo i ye moo je doroŋ, i bota lasiloo le bala. M buka lafi lasila kumoo fo la political platform o to. Bari n ko, ali ŋa a fo moolu ye ko, let them vote for UDP. If they vote for UDP, UDP le be ɲiŋ lasila, kaari mu ɲiŋ lasiloolu ti, kaari mu ɲiŋ head le ti, kaari bota ɲiŋ suruwaalu leŋ, Mandinkoolu leŋ, Sarahuloolu leŋ, Joolaalu leŋ, whatever. Ɲiŋ bota jaŋ ne, ɲiŋ bota jaŋ ne, n maŋ ɲiŋ like, ŋa ɲiŋ like. Wo bee le be bo la. UDP be moolu kara la together. Aniŋ fanaŋ ML, n na last final thing m be miŋ fo la. Wo le, ŋa a fo moolu ye sabari. I be ɲiŋ miŋ bee ke kaŋ teŋ, ka naa sii ko i ka Ousainou Darboe too taa ka a nondi, ka Ba Ousainou too ke a la, how to call it, ka kumoo fo a ye a maŋ miŋ ke. Ka a tarandi dulaa to, a maŋ tara miŋ to. Ka kaŋa laa a la, ka faniyaa laa a la, ka a neŋ. Wo maŋ a tindi la ko Ousainou Darboe is going anywhere. Ousainou Darboe mu Gambia diŋ lansaarewo le ti. A be sii la ɲiŋ Gambia le kono, aniŋ moolu lafita a la le, moo te noo la jee. Ala le ye wo ke. Tooɲaa. Niŋ wo maŋ diyaa miŋ ye, Ousainou ye miŋ ke, history miŋ ke Gambia kono, i maarii ye taa commencé, i ye taa i la history commencé ka a safee. Tooɲaa. Bari Ousainou taa, moo te wo tuutuu noo la. Hani i si muŋ nondiri le ke a la, hani i si muŋ nendiri le ke a la, wo te a tinna, moolu lafita a la le, moo te kuu noo la jee. Ali ŋa focus, i ka moolu distract le pour ka Ba Ousainou taa ka a neŋ, ka a fo i be naŋ politikoo taa la, i be a tiɲaa la. N kana soŋ a la. The final, final is, Adama Barrow niŋ a be a la naafikiyaa la, a be a la hypocrisy la. Adama Barrow is the biggest hypocrite I've ever seen in my life. Niŋ ite, aniŋ wo Amadou Samateh, that useless health minister. Niŋ ite siita ko, i ko Gambia coronavirus le bi jee. Moolu ye mask duŋ, social distancing, policeolu be duŋ na moolu to, i be finti la. I taata muŋ ne la Abuko? Definitely. Adama Barrow taata muŋ ne la Abuko? I ye a loŋ i be meŋ bee ke kaŋ ɲiŋ mask duŋo bee is because of politikoo be kana, campaign be kana sii, i be wo le bee distract kaŋ teŋ. Fo Adama Barrow ka a yita moolu la le ko he is above the law. Adama Barrow, it's high time pour a ye Gambia diŋolu la constitution o taa pour ka a respect. He needs to respect the constitution. Niŋ a maŋ constitution o respect, minnu ye a loŋ ko i ɲanta Adama landi la place o kaŋ, i ye taa, i ye wolu push to call them in the parliament, ka a fo i ye ko Adama needs to respect the policies. Niŋ a ye policy landi, he should be the first person to respect. Niŋ a maŋ a respect, UDP te a respect la. We got the videos, we got everything. Yeah. We got the pictures, we got the videos. So Adama Barrow maŋ a la own rules and regulation o taa ka a respect. Coronavirus, hani ɲiŋ Europe kono, moo bee be bo kaŋ jee le because it is, a be moolu batandi kaŋ ne. Tooɲaa. Economic, moolu la economy, a be a tiɲaa kaŋ ne, a be a damage kaŋ ne. Moo bee be bo kaŋ coronavirus kono, ite ka sii ko because i maŋ lafi UDP la i ye taa base. Or i maŋ lafi UDP, UDP will go meet the people too. UDP will go for politics because wo be Gambia la constitution o le kono. Adama Barrow likes it. He doesn't like it. He can do what he wants to do. Bari UDP bi taa la le, teneŋ moo wo moo i ye UDP attack. I be miŋ kafu kaŋ ɲoo ma ɲiŋ CRR kono. CRR diŋolu le be UDP. Gambia diŋolu le be UDP. If anybody want to try, moolu, Ba Ousainou ko moolu ye loo buuɲaa. Ba Ousainou ko moolu ye moolu buuɲaa, moolu la ɲantoo mu miŋ ti ŋa ɲoo buuɲaa. Bari ka kata moolu la, ka moolu lapi, ka a fo i be moolu attack la for no reason. Let them try it. Let them try it and see. Tooɲaa a be sabati la Gambia kono le diyaakuyaa. Ɲiŋ criminalolu niŋ ɲiŋ NPP criminalolu niŋ la Adama Barrow, they need to go. December 4th, inshallah, we need to vote them out. Because niŋ ɲinnu ye Gambia tiɲaa le, Gambia tiɲaata le, a te daa noo la koteŋ. A baraka baake ML, n ka n faŋo la dinkee. A baraka my daughter. A baraka my town. N be i jayi la, i be dookuu kendoo miŋ na. I really appreciate you as a person and I respect you. You're doing an amazing job. A baraka baake. A baraka, my daughter. Thanks for call and then a baraka baake. Thank you. Koyita na le. Ko niŋ ŋaniya jawuyaa mu, a siifaa jamaa le be Gambe noo kono. N be a fo la Smiling Coast, nice country, Gambia ɲiŋ Gambia, haa, wo bee be n kono le de, bari kunna kuyaa jawoo fanaŋ be n kono le, ŋa a miira ɲiŋ TRRC ye wo funtindi n bee kono le. A be n bee kono le, n bee la lasiloolu kono le, cew. N bee ye wo je le, ɲiŋ TRRC funtita ɲaameŋ. Bari TRRC la dookuwo, a dasata le. Bari i la final reportoo maŋ funti, ntolu doolu maŋ a je foloo. Bari ka a fo ko ŋa Yankuba Touré kiliŋ ne cika jee, n bi taa a faa la le, n be a faa la le, ka taa a ye moo le faa. Niŋ a ye moo le faa, minnu fanaŋ ye faaroo ke, i bee ye cika baŋ. Moo bee le be cika la waraŋ moo bee le be lande la. Jammeh teŋ, Jammeh teŋ, jamaa baa faŋ ka a bula i nooma bii, wolu luwaa dookuulaa kiliŋolu le ye ɲiŋ luwaa jawoolu safee Jammeh ye. Jammeh taata doroŋ farakat, i ye a la kordaalu bee waafu, a la motoolu, i be a fo la Jammeh la ninsoolu, Jammeh la, Jammeh faŋo la naa la, i ye miŋ. This lady is the advisor to the President Barrow. Ɲiŋ Fatou Jaw Manneh meŋ ko i ye a samba naŋ so-called advisor to the president, wolu be n bee fo kaŋ. Miŋ ke hadamadiŋolu la victimoolu ye muŋ ne dii i la, ka miliyoŋolu taa, mansakunda maŋ ɲaŋ na ka a faŋo undermine. Ɲiŋ reportoo niŋ i te a bee bondi la noo a ye correct, i ye a bee fayi ɲaamoo kono, ŋa a kumaasi kuu, n be kodoo bo la daamiŋ, ka victimoolu joo, waraŋ ŋa a kumaasi kuu, n be luwaa kendoolu bo la daamiŋ. Lawyer jurumoolu le be nuŋ jaŋ, i ye a la timeoo minnu ye a loŋ, i dendeta moolu bala, i ye moolu faasaa. Lamin J Dabo be wo le kono, Bori Touré be wo le kono, Lamin Kamara be wo le kono, Ibrahima Jaiteh, Harry Jammeh, aniŋ journalistolu minnu ye a loŋ ko niŋ i ye i je faŋo ke, i faa wo le ka bula i kono. Bari kuu wo kuu keta i be a safee la, i be a funtindi la banta ka moolu kanta. I maŋ ɲaŋ na wolu bee daa bondi la nuŋ jee, taŋ nuŋ tooɲaa kesoo n si a soto noo. Haa. Bari ka TRRC fura fura ka miliyoŋo. Let me receive the caller. Nine. Assalamu alaikum. Alaikum salam. I lafita join na programme o to? Haa, n lafita join na programme o. Ok. La programme o be diyaa la, n be la moolu bee, meŋ bee be jiibee, n be i bee kontoŋ na. N lafita komeŋ ka contribute ɲiŋ musundiŋo meŋ ka diyaamu, naata komeŋ ate le mu president advisor. Ate le mu ka, ate la appoint noo ɲaama few months ago, Fatou Jaw Manneh. Ɲiŋ niŋ politikoo maŋ ɲoo. Ate ɲanta, janniŋ a be finti la social media to ɲiŋ fo la jee. Ate meŋ ka president advice, muŋ na a maŋ sii a ye diyaamu president ye? Because ɲiŋ niŋ UDP kuu maŋ ɲoo jee, ite ka lawyer meŋ fo. Fo saayiŋ lawyer le be presidentyaa la baŋ, fo Adama Barrow le be presidentyaa la? N lafita musundiŋo ɲiŋ ɲininkaa la wo. A ko ɲiŋ bukoo, ɲiŋ lawyer meŋ ye ɲiŋ kuwo kuntu, a ko wolu le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko luwaa kiliŋo itolu ye a je maakoyi kuwo safee. Haa, but mennu ye ɲiŋ luwaa kuntu, Yaya Jammeh, itolu mansa, itolu moo kiliŋolu le be dookuwo la nuŋ Yaya Jammeh. Yaya Jammeh, Yankuba soro ɲiŋ luwaa meŋ na, Yankuba Touré wolu le ɲiŋ luwaa londi Gambia. Muŋ na wo moolu be dookuwo la mansa jumaa le koto bii? Ŋa bii wolu maŋ tara dookuwo la mansakundaa kiliŋo le koto. Muŋ na a maŋ a fo President Barrow? Exactly. Bari n ka meŋ fo, ate Yankuba, i ka Yankuba Touré meŋ na kuwo meŋ bele bele, biriŋ luŋo meŋ na i ye a sentence. Ɲiŋ luwaa buku kiliŋo. Itolu Yankuba Touré ɲolu. Itolu le ye a dadaa. A dadaata Yaya Jammeh la jamaanoo le. Itolu le ɲiŋ bukoo ɲiŋ dadaa. Tooɲaa. I ka Gambia diŋolu tilimbaliyaa ɲiŋ bukoo la. Tooɲaa. Ko biriŋ Yaya Jammeh wo moo konontoolu mennu faa Gambia kono, ŋa a miira i ye luwaa kiliŋo le use. N ka moo konontoolu faa bata kiliŋ kono. A keta wo le ɲaama. Saayiŋ muŋ na Gambiyanoolu maŋ diyaamu, Gambiyanoolu ɲanta meŋ bondi la n na kuwo kono, n ɲanta tooɲaa le faasaa la, ŋa faniyaa landi. Naafikiyaa doroŋ. Tooɲaa je le, n ka a landi, n ka faniyaa sika, n ka wo muu tuloo la, n ka a fo ko m be wo faasaa la. Ali ŋa n foɲo faniyaa faasaa la, ŋa tooɲaa faasaa, wo le be Gambiya samba la, niŋ wo nte Gambiya te taa ɲaato. A si koleyaa. Ŋa fata feŋolu la. Feŋo le ka a tinna hadamadiŋo ka kumoo doo fo, a maŋ ɲaŋ na a fo la, ɲiŋ musu nuŋ ka ɲiŋ diyaamoo meŋ ke teŋ. Feŋo le ye a bula ɲiŋ foo la. Ndeysaan. A buka a fo a sawoo la. Ndeysaan. Feŋo, wo le ye a bula a foo la, ali ŋa feŋolu landi. Duniyaa feŋo, ŋa a tara duniyaa kono jaŋ ne, m be a tu la duniyaa kono. Bari tooɲaa, wo le foloota, wo le be labaŋ na. I niŋ tooɲaa le be, tooɲaa niŋ hani niŋ i faata bii, i niŋ tooɲaa le be taa la kaburoo kono. Faniyaa be daŋ na kaburu daa la. Tooɲaa. Ali ŋa tooɲaa faasaa. Yankuba Touré ye a sentence meŋ na, ka a fo ko Yankuba Touré niŋ moolu le ye a ke. Aniŋ meŋ bee ye a ke, wolu bee sonta diyaamu la TRRC le. Yankuba ye a faŋ ke ko ate mu kewo le ti. Definitely. And aniŋ courthouse faŋo maŋ soŋ diyaamu la, because a ye lantomboŋ tabaatoo meŋ soŋ jee le, judge-oo ka a ye a ɲininkaa pour ka lantomboŋ kono, pour a ye ke witness ti, a maŋ soŋ. Exactly. A ye a faŋ ke kewo, ate ye a faŋ muta ko ate mu kewo le ti. Meŋ komi Yaya Jammeh la jamaanoo, i ka maamu hadamadiŋ Gambia diŋolu kaŋ ɲaamiŋ, ate ye a muta ko hani bii wo le be keeriŋ. Anduŋ Mandinkoolu ko mansa kiliŋ jamaanoo buka duniyaa baŋ. Niŋ i be bii kono, niŋ i be kunuŋ kono, niŋ i be bii kono, i ka sooma miira. Mandinkoolu ko sooma boo konto, bari niŋ i ye a niiboo a ka diyaa i ye. Tooɲaa. Ate ye wo le miira ko nte mu kewo le ti, nte ŋa meŋ ke kunuŋ, m be a ke la le bii, a ye tiɲɛ na. Anduŋ wo maŋ tara keeriŋ, bayiri a ye wandi diŋo le faa, anduŋ itelu ka diyaamu Yankuba meŋ na ko, fo i ye meŋ faa, fo moo te wo buloo kono. Definitely, wo le faŋo mu big question ti meŋ ɲanta ɲininkaa la. Itelu ye meŋ faa, moo te wo bulu baŋ. I ye fondinkewo faa kiliŋ, a maŋ musu soto, a maŋ diŋ soto, a maŋ feŋ tu a la duniyaa baluwo kono. Ndeysaan. I ye a faa bala firiŋo kono, a maŋ i la moo faa, a maŋ i la feŋ kasaara, a maŋ feŋ, a be dookuwo le, niŋ i ye a je ko i ye dookuu laa a ti, a maŋ dookuwo ke, a be meŋ na a maŋ a bayi, a maŋ jari i ye a faa. Tooɲaa. I maŋ niyo meŋ daa, Ala ko, i maŋ a la niyo meŋ daa, hadamadiŋ hadamadiŋ maŋ right soto fo ka nii taa, i maŋ niyo meŋ daa. Wallahi. Biriŋ Ala be kooroo dadaa le, i maŋ a kalamuta. Tooɲaa baa kata. I ye a faa bala firiŋ kono, i maŋ feŋ ke a la, a maŋ feŋ na feŋ ke a la, i muruta, i ye a faa saŋare, i muruta, i ye a muta, i ye a mala. Faaroo maŋ baŋ fo i ye a mala. Ndeysaan. Woto Yankuba ye feŋ wo feŋ soto ɲiŋ kono, a ye a diimaa le soto. Bayiri a fele Yankuba la moolu ye a loŋ Yankuba be daamiŋ. Bari biriŋ kooroo faata, kooroo la moolu maŋ a loŋ kooroo be daamiŋ. A niŋ a see buutoo faŋo i maŋ a je. Ndeysaan. I maŋ a loŋ ko kooroo be daamiŋ. Ndeysaan. Woto ali ŋa tooɲaa faasaa, ŋa faniyaa tu jee. Ŋa n foɲo kalabu kalaboo la, Yankuba ye meŋ soto teŋ, a ye a diimaa le soto. Tooɲaa. A be a niyo jii la, a be a seli la. A bayiri a be a niyo jii la, a be a seli la, niŋ fanoo keta i ka domoroo bondi i ka a dii a la, i ka a fo a ye a domo. Niŋ wulaaroo siita i kontoŋ simmandaa saba i be a dii a la, a be a domo la. Ate ye a diimaa le soto. Bayiri moo wo moo, hani a tara moo wo moo meŋ ye a loŋ ko koositoo le mu i ti, i baadiŋo nte kooroo ti, biriŋ i ye ɲiŋ na, biriŋ i ye a la faa fo TRRC, hani a tara koositoo le mu i ti, jee be loo la i kono. Ndeysaan, tooɲaa. Ko i ɲoŋ hadamadiŋo, i ɲoŋ Gambiya diŋo, a maŋ ke hani foreigner faŋ, i te a faa la wo ɲaa, ko i ɲoŋ hadamadiŋo, i ɲoŋ Gambiya diŋo. Ndeysaan. A ye meŋ soto teŋ, a ye a diimaa le soto. Ali ye a fo i ye, niŋ i be Adama Barrow faasaa, itolu la ɲiŋ maŋ a tinna ko UDP ye kuu ke UDP, itolu la ɲiŋ kalabu kalabu maŋ a tinna Mandinkoolu la ko si, Ala ko ali siisoo meŋ be koo kolee la, moo buka wo la koo kolee baayi. Tooɲaa. Ala pareeta ali siisoo meŋ be koo kolee, wo be koo kolee la. Hani a tara i ye muŋ ne ke, itolu maŋ UDP faa, itolu maŋ UDP loo waati kalamuta, i maŋ a loo waati, alifaalu le ye UDP loo, anduŋ alifaalu duwaata UDP ye, anduŋ wo duwaa, wo le be UDP samba la fo a ɲanta futa la daamiŋ. Ndeysaan. Tooɲaa. Itolu maŋ UDP faa noo. Itolu wuluuta bii le. Itolu wuluuta bii le, politikoo tara Gambia kono le. I maŋ Gambia niŋ politiki nendiri loŋ. Bari ɲiŋ dindiŋolu biriŋ i dunta politikoo kono doroŋ, i ye nendiroo dundi moolu ye fo ko, i be bula la wandi alifaalu le, moolu la wandi alifaalu. Yankuba faŋo ye a diimaa le soto. Yankuba bulata, Yankuba ye buloo meŋ ke Gambia alifaalu la, fo ɲiŋ doroŋ si ke a la. Yankuba ye neŋo meŋ ke Gambia alifaalu la, fo ɲiŋ si ke a la. Doo wo doo kontoŋ be a la le. Tooɲaa. Doo wo doo, i ye a je kontoŋ be a la, Yankuba loota le a ye Gambia alifaalu bee neŋ. Gambia kono a siita le, a diyaata, semboo le be a buloo kono. Doo wo doo kontoŋ be a la, a ye meŋ dookuu, a ye wo le fenke bii. Aniŋ ko le ko niŋ i ye tiyoo sene, i be tiyoo, i be tiyoo. Haa, ok. I ye meŋ fii, wo le ka faliŋ. A ye miŋ sene, a ye wo le soto. Yankuba te bula la wandi alifaalu mennu ye a loŋ ko wolu siita wuluu to, i ye bula wolu le ye ne, ite ko, ite ye a diimaa soto. Ite a diimaa soto. Baara Musa, a baraka baake le, kumoolu beteyaata. A ye duloo meŋ duŋ, a ye wo le soto, a baraka baake, a baraka baake. Programme beteyaata baake, a baraka. A baraka baake, n baara musoo, a mee too la, i be call ke kaŋ mintoo le faŋo to? Nte mu Aminata, n be call ke kaŋ Sweden. A baraka baake Aminata Sweden, a baraka baake for call. Thank you so much. Yoo, a baraka Aminata ka call kanaŋ ka kafu programme o to, a ye meŋ bee fo a la kumoo to, m bee de a moyi ɲoo la. A be wo le ɲaama Gambia niŋ naafikiyaa maŋ boŋ noo system o kono, a be koleyaa la le puru ŋa kuwolu muta. Meŋ be call ke kaŋ, saayiŋ i si call ke noo le duŋ, because moolu be nuŋ line o to, wolu dammaa. But i si continue niŋ audio la, then i ye call ke duŋ. A kunto, miliyoŋolu ye wolu le bondi a kunto. I ye minnu faŋo faa, domori te i bulu, hani bututi i maŋ wolu dii wolu la. Okay, let me see the caller. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Welcome to the program. ML Fatima, kodi? Yeah, caller mu jumaa le kiliŋ? Musa Sedi. Musa Sedi, a baraka baake ka duŋ programme o to. Ok, m be kontoŋ na, m be i la programme o be kummaayaariŋ baake. M be kontoŋ na baake, i ye dookuu kendoo miŋ fanaŋ ke Gambia, m be a fo la i ye nuŋ baara. A baraka, a baraka. Yoo, nte be duŋ na kacaa miŋ kono, m baariŋ musoo danta daamiŋ, nte be a cika la wo le to. I ye a loŋ Gambia mu duwaa jaabi bankoo le ti. Tooɲaa. Gambia mu kayira bankoo le ti. Tooɲaa. Gambiyankoolu ka ka ɲina ko dalasi miliyoŋ 100 miliyoŋ 16, i ye lopitaanoolu bali. Ndeysaan. I maŋ n na siloo dadaa, i maŋ karammuŋolu dadaa, i ko puru ŋa n na luwaa kuruŋolu minnu be Gambia, ŋa a faliŋ luwaa kendoo la. Gambiyankoolu sonta a la. Ndeysaan. Adama Barrow balanta a la aniŋ APRC-nkoolu. APRC-nkoolu ko, i ka Yaya Jammeh la luwaa kotoo, itelu maŋ lafi wo ye taa, i ko wo le mu Yaya la legacy ti. Wo luwaa kotoo to, a be wo le to ko, i si moo soroŋ noo a siyo daŋo la, anduŋ i si a deŋ noo le i ye a faa. So wo to, a muruuta i kaŋ ne. M be miŋ fo la Gambiyankoolu ye, Dukare, m be i daani la. TRRC, Ministry of Justice, wo maŋ ke UDP ti. Ndeysaan, tooɲaa. Bari UDP-nkoolu si a fo alhamdulillahi rabbil alamin. Kaatu yaarafaŋ niŋ tooɲaa be kuu wo kuu to, wo to ite mu UDP le. Tooɲaa, wo le faŋ problème o ti Gambia. I ka ɲiŋ ne fo Gambiyankoolu ye, i ye ɲiŋ ne signaloo kii. Tooɲaa. Baawo, m bi naa miŋ fo la, moolu si i lamoyi, nte maŋ luwaa loŋ de. Bari, this is a simple knowledge le mu ɲiŋ ti. Wo tumoo, m baalu ka jiyo taa le i ye a dii n na ŋa miŋ, bari biriŋ n taata meŋ taa, i ka jibindaa le yitandi n na fo wo ne. Tooɲaa. N faŋolu ye miŋ. Gambia. Gambia. Moolu ɲanta miŋ fahaamu la, wo mu miŋ ti, wo le mu ko, Koro Siise moo le ye a fanaŋ wuluu, Alamaa neemoo niŋ kafaroo. Amin, amin, amin. A dammaa loŋ dinkewo ti, a baamaa la karoo la. Nte taata Koro la baadewo to le Dibakundaa. Ndeysaan, ndeysaan. A kulu kenseŋo, ali si moolu te hakoo tu ɲe miŋ be la. No, wo le moolu be a faamu la le, ndeysaan. Ŋa Edward je jee le. Ndeysaan. N taata Koro, luŋo miŋ na Yaya Jammeh naata Koro wo la suwo kono Dibakunda, i be steeriŋ marsewo kooma jee le, Dibakunda. Ndeysaan. N taata jee le. Ŋa Koro baamaa loŋ ne. Ŋa a faamaa loŋ ne. Ndeysaan. Ŋa a la family moolu bee loŋ ne. Ndeysaan. Baaba Seen. I ye Koro faŋo loŋ moolu kono? Ŋa Koro loŋ ne, ŋa a la family moolu loŋ ne. Koro bota naŋ studies la Australia. Koro maŋ futuu, a maŋ diŋ soto. Ndeysaan. A dammaa le mu dinkewo ti a baamaa la karoo la. A faamaa ye a dammaa le soto ate baamaa la karoo la, dinkewo. Ndeysaan. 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 A faamaa niŋ a doomaalu le be teeriŋ. Baaba Janko bi jee, Baaba Abdu bi jee, kotoomaa keebaa wo le mu Baaba Moruba Siise ti, wo siita Makaate. Wo be Makaate. I la koridaa Hayinan Tipakundaa bii, jee moo maŋ tara jee, koridaa ɲiŋ faŋo waafuta. Koridaa teeta. I ye a loŋ, n te taa la wo to baake, bari miŋ bi jee wo le mu ɲiŋ ti, n be a fo la Fatou Jaw Mane ye ko a ye sabari. Musoo le mu a ti, n maŋ a loŋ fo diŋ be a bulu fo a bi naa diŋ soto la, bari a ye sabari. A ka kumakaŋo miŋ fo, i ɲanta miŋ loŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko, Yankuba Tuure, niŋ i ye a je bii ɲiŋ be laa la a kaŋ, a ye a muta le ko kabiriŋ a be soojariyaa la, i ye n na bankoo tapaleeyaa too taa ka ɲapi moolu kaŋ, i ye luwaa bee tiɲaa, a ye a muta ko wo luwaa tiɲaa wo le be Gambia hani bii. Niŋ i ye ite kumandi TRRC, taa i ye danku, i ye diyaamu. Tooɲaa. Yankuba Tuure, nte, n ko i ye le n maŋ luwaa loŋ de, n bi naa jee le, n maŋ ɲina jee la de. I ye Koro faa Yankuba la buŋo le kono. Haa, haa, haa. Silaŋ, i ye a tara ko Yankuba maŋ maabee. Yankuba le la buŋo caaboo be ate bulu, ɲinnu ye access soto ɲaadii le ka duŋ Yankuba la buŋ kono, fo i be moo faa la wo to? Another question. Silaŋ biriŋ Yankuba maŋ a kalamuta i ye Koro faa jee, muŋ ne ye a tinna Yankuba maŋ poliisoolu kumandi ko de i ye moo le faa nte la buŋ kono? Many question. A ye concealment ke wo to foloo. Yankuba Tuure kuu kiliŋ, wo ye a la kuwo diyandi n ye. N be a fo la Gambia bee ye a moyi de. Yankuba taata TRRC le, a ko a be i kali la bari a te diyaamu. A loŋ na mine kaloo kooma. I laata Alkuraanoo le la. Aha, tooɲaa. No, i la wo to fanaŋ, n fanaŋ ŋa wo fo, moo fanaŋ ŋa wo fo n na odi donc ko Yankuba Tuure balaŋ ka i kali Kuraanoo la, a maŋ ke moolu ti mennu ye Kuraanoo kali i ye faniyaa fanaŋ saata. Exactly. Wo dulaa ye a la kuwo diyandi nte ye, baawo ate silata Alkuraanoo la. A silata. A ye a loŋ ko ntelu le ye ɲiŋ faa, nte te n kali la Alkuraanoo la, ŋa naa seyi, ŋa faniyaa fo, ŋa halaki duniyaa, ŋa halaki laakira, n na duniyaa bee ye tiɲaa. Wo le ye Yankuba balandi, a ye wo balaŋo miŋ bee ke TRRC, ɲiŋ ne mu dulaa ti. Alkuraanoo la a sila. No, wo le mu tooɲaa ti. Alkuraanoo, a be tooɲaa le fo la, anduŋ niŋ a ye tooɲaa fo, wo le be ke la itelu bee la. A maŋ ke badi bunko doolu ti, mennu ye Kuraanoo muta, i naata naa kuma kalantaŋo fo. Good. So, bari miŋ ye a tinna nte, TRRC, ŋa i tentu baake, ŋa i jayi. Alifaalu minnu be TRRC, i ye dookuu kendoo ke. Bari Mister Fati, waati sotota nte buka TRRC juubee. N niŋ moolu, n ko i ye ko, biriŋ ŋa a je TRRC kumaasita, i ka fundraising ke moolu ye TRRC. N ko i ɲanta ɲiŋ bula la le, n ko tooɲaa. Niŋ i ye moo miŋ soto, i lafita kodi dii la i la, i lafita i maakoyi la, i ɲanta taa la a ke la victim center le, i kana a ke TRRC. Tooɲaa. N ko niŋ i ye ɲiŋ ke TRRC, seedoolu bi naa la, i be i la seedeyaari kumoo niŋ i maŋ a lafaa, i si tiɲaaroo ke. Kaatu i be wo ke la muŋ ne kaŋ, puru moolu te balafee, i si feŋ cika i ye a dii fanaalu la. Tooɲaa. Yoo, biriŋ mansakundaa naata seyi kotenke, jongulasoolu naata, i ko jongulaalu ye tooɲaa le fo, i ye jongulaalu taa, i ye i bula. Nte jusuboota. Moolu ko, i ko TRRC ko, Justice Minister fintita, i ko niŋ i ye a je i ye wolu bula, i lafita le ko puru moo doolu ye naa naŋ, wolu fanaalu ye testify. Ŋa a loŋ wo le to ko Gambia mansakundaa maŋ serious ɲiŋ kuwo la kotenke. Tooɲaa. Baawo criminaloolu minnu borita i be Guinée-Bissau, Gambia niŋ Guinée-Bissau, bilateral relationship kendoo le be i teema. So, i si wolu extradite noo le, i ye i samba naŋ Gambia, i ye i kiitindi niŋ i ye a tara Gambia government soobeeyaata. Tooɲaa. Bari ŋa daamiŋ fo, wo le fintita naŋ de. I maŋ a je bii Barrow ka i miira muŋ ne la? Wo APRC miŋ ye moolu faa, i ye moolu kuŋolu ke mbuusoolu kono, ka i kaŋolu kati, ka musoolu rape, ka kuwolu ke. Barrow ko bii a lafita a niŋ wolu le ye laa ɲoo kaŋ. Barrow be duniyaa jelendi kaŋ Gambia la. Tooɲaa. Bari Gambiyankoolu, ali ŋa sabari. 2 2 0 7 0 0 5. Aha, continue. Sorry de, direct call le dunta. Dukare, m be moo bee daani la, niŋ miŋ ye sali jiyo muta doroŋ, i ka jiyo fanaŋ miŋ, i jusoo se jii. Tooɲaa. Fitinantuŋolu lomu ɲinnu ti, i maŋ tara feŋ ɲiniŋ kaŋ, i ye bankoo bee yaayi le. Barrow ye kari kiliŋ taa jaŋ ne, a nene maŋ ke Gambia la history kono. A ko a be Gambia, a ko a be too le la. Moo maŋ finti. Barrow bota jee, a ye kuwo bee kata, a ye beroolu laa, moo maŋ finti. Barrow bota jee, Gambia mansakundaa ye relief miŋ faŋo dii from depitewolu la buŋo to, ka relief taa ka a dii Barrow ye, a ko a taa ti, moo buka finti a nooma. Saayiŋ muŋ noŋ Barrow la last resort ti, a lafita miŋ na Gambia, wo loŋ karte fayoo be baayi noo la ɲaadii. Ndeysaan. Wo le fitinamaa mu ɲiŋ bee ti teŋ. Bari niŋ ntelu ko m be jusoo taa la nuŋ, tombi bii ite UDP tara jee, UDP muɲata le kabiriŋ 1996. Yaa, daminto waatoo maa be koleyaariŋ. Ousainou Darboe, Afrika bee ye moo jumaa le neŋ miŋ tambita Ousainou Darboe la, kaatu n te a fo la Gambia. A be muɲariŋ. Woto ali ŋa muɲa, ɲiŋ kuwo miŋ be keriŋ, m be miŋ fo la APRC nkoolu ye, i ye sabari. Ɲiŋ ntelu UDP maŋ ke justice ministry ti de. Bari UDP de, i be looriŋ tooɲaa le kaŋ. Ŋa UDP respect luŋo miŋ na, n dammaŋolu dunta ɲoo la, ntelu UDP diŋolu, luŋo miŋ na Mansa Sumare ko a bota Barrow la, a naata UDP. M be n na baariŋ musoo tentu la miŋ keta Hadi Demba ti. Hadi Demba, moolu ye programoo ke jaŋ, moolu ka call ke. N ko, Mansa Sumare naata UDP, m be a welcome la. Bari a ye tiɲaaroo miŋ ke, miŋ be a niŋ Gambia teema, a ye taa wo kiitiyo la, n te loo la a fee wo la. N te a support la kaŋ, because a ye tiɲaaroo le ke, anduŋ UDP loota tooɲaa le kaŋ. Yaara faŋ niŋ i ye a tara ko UDP maŋ loo tooɲaa kaŋ nuŋ, m be ɲaa kaasi la Mansa la wo tiɲaaroo bee la le nuŋ, ŋa a support. Bii Mansa le, i maŋ a je a sonta ko UDP mu tooɲaa kafoo le ti, a maŋ mee noo jee de. So Mister ML, ŋa a loŋ ko laalu be siyaariŋ, bari m be i tentu la baake, i la ɲiŋ programoo be interesting baake, bari m be miŋ fo la moolu ye wo loŋ ɲiŋ ti ko, minnu taata kiitii dulaa to, Yankuba Touré luwaa le ye a muta, anduŋ Gambiyankoolu si fata, niŋ luwaalu ye moo miŋ muta, i ye finti, i ye a fo ko i be n na luwaa ɲaato tiyolu taa la, i be i dooyandi la. Ɲiŋ Mister Jaiteh, niŋ a diyaata i ye faŋ, i ye a fo ko ɲiŋ noŋ Ousainou Darboe la vice president. I be a murutandi ka wala, wala ne ka a fo ko, haa, a dammaa nteŋ, bari ɲiŋ kuwo, mennu be a kooma ŋa a loŋ ne, ko siifaalu fo, niŋ i be wo ke la, muŋ na i maŋ taa i bee nooma naŋ. Karabu, karabu, ɲiŋ kuu. Bari wolu, silaŋ, i ko i maŋ taa wolu nooma, i niŋ miŋ ko i be coalitionoo ke la, a fo i recommendationoo be laariŋ wolu la taabuloo kaŋ de. Niŋ i pareeta, konte ko ne ko niŋ i pareeta, niŋ i pareeta. TRRC recommendation, niŋ i pareeta. Ite ye i bee arrest, moo la haaju te jee, ko i ye moo faa le. Good. Wo le ye a tinna na GRTS ɲanta a fata la le ka bula presidentoo nooma, i buka kuma kalanta, i buka kuma kende fo Gambiyankoolu. GRTS ɲanta finti la le, i ye a yitandi Gambia bee la ko. Bari saayiŋ moolu dahaata le, itolu fintita, i maŋ finti wo, media le maŋ fintindi, wo le semboo warata GRTS ti. TRRC, wolu taata kisikisiroolu la, wolu maŋ ke kiitii buŋ ti. I ye wo fo ɲiŋ moolu ye, tuloo ye wo moyi. Ŋa musu keebaa doo je jee, a ko ate be Yankuba la keloo la, kaatu Yankuba ye ate samba Maka le. A ko Yankuba ye a samba, doo ko maŋ, a ko Yankuba ye a samba hijoo la Maka, a be faasaaroo la. A ko wo le ye ate samba Maka hijoo la. Haa. A ko ɲiŋ te ke la jaŋ, Yankuba te soroŋ na, n ko a ye ko muŋ ne ite taa sii suwo kono. Ndeysaan, ndeysaan. Yankuba faŋo muta miŋ ne ite maŋ a loŋ, niŋ ite taata suwo faŋo kono ite te feŋ explain noo la. Ndeysaan. Ka i faŋo dooyandi, i felenti televisionoo bee bondi la. Ndeysaan. Taa sii suwo kono. Ndeysaan. Yankuba Touré, a ye miŋ ke kiitiyo le ye a muta. Ndeysaan. Court of Appeal be jee le, Supreme Court be jee, Yankuba a bi taa la le a ye appeal, niŋ a appealta, bituŋ itelu Ntelu le ye a loŋ silaŋ kiitiyo bi naa muŋ ne sinfaa fanaŋ taa la wo to within 14 days. So Yankuba si kiitiyo ɲiŋ appeal noo le, bari Yankuba Touray ye a loŋ ne ko the life sentence miŋ ɲanta ke la ate la wo loŋ ka a faa. A baraka baake. Awo ye moo le faa. A baraka baake. A baraka baake Kafount fee. Sabari. A baraka baake, a baraka. M be ɲiŋ fo la i la platform o to, a maŋ tara i la programme o kono, moo hakili bulandoo loŋ, so just 1 minute la. Ok. Moo hakili bulandoo loŋ. Baawo, ML Fati, ŋa a je le biriŋ i taata Gambia, i ye horomoo niŋ buuɲaa miŋ samba alifaa la. Yoo, wo alifaa buuɲaa, platform wo platform ye a loŋ ko i ka ntelu la alifaa neŋ, m be UDP bee daani la. N ko, ŋa platform o boycott, moo kana fake profile o taa, i ye a yele, i ka wo platform o juubee koteke, m be moolu daani la. Niŋ ko ŋa ke foroo ti, ali ŋa ke foroo ti, ŋa n na foroyaa muta, ŋa n na alifaalu respect. I ka moo wo moo faamaa neŋ platform o to, i maarii te a juubee la, walla niŋ i ye wandi faa neŋ jee, kana taa juubee. A baraka baake, a baraka. Fatu Network boycott. Ŋa butoŋo press, ŋa boycott, ŋa unfollow. A baraka baake Kafount fee programme o to. A baraka baake. Wo le mu doroŋ ko ŋa a fo ɲaameŋ, m be meŋ kono doroŋ, wo le mu Fatou Jawmani la kuwo ti, another caller. A baraka baake. Salaamu aleykum. Hello? Salaamu aleykum. Hello? I be meŋ bala, wo faa foloo baŋ. Hello? I ka meŋ lamoyi, wo faa foloo baŋ. Hello, salaamu aleykum. I ka n moyi? Haa, n ka i moyi le, i ka meŋ lamoyi, i be wo le faa la foloo, after ŋa i moyi. Ŋa Fati, ŋa nomba le je a la programme o to, m be wo le call. Wo le mu i be programme o to, UDP TV and Media and the Batabal Network. M be live programme. Hello? N ko i be programme o to now. Hello, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Ite, fo ite bota Badibulu? Haa, m be ML Fati la programme o le lamoyi kaŋ, n lafita wo le call la de, m maŋ a loŋ. Haa, wo le be line o to. Ŋa nomba taa wo le. ML Fati le be line o to. Saayiŋ i be programme o to, i be programme o to, now i si diyaamu noo le. Haa, i fanaŋ be a lamoyi kaŋ. N ko i ka ML Fati faŋo la diyaamu ɲooyaa teŋ ti, i dunta programme o kono, ite bota Badibulu. Haa, n niŋ wo le faŋo ka diyaamu, haa? Haa, i niŋ wo le ka diyaamu, saayiŋ i be programme o kono, i si diyaamu noo, i be mintoo, Badibulu? Haa, ok, i niŋ baara baake. Ali la programme o be diyaariŋ baake. A baraka, a baraka, a baraka. I be meŋ lamoyi kaŋ, wo faa baŋ, i be meŋ lamoyi kaŋ, wo faa baŋ. Badibunkoolu, itolu ka a ke teŋ ne de, niŋ i ye telefonoo ke. I ka tara i lamoyi kaŋ ne, i be a jiibee kaŋ. Haa, nte le mu Lamin Sane le mu. Lamin Sane, Sane Kundankoo, i ka meŋ jiibee jee, wo faa baŋ. Yoo, i ye a loŋ Fati Kundankoo le mu, domoroo ŋa wo le bula ali bulu jee. Ali niŋ a be ɲoo la. Kori i maŋ tara siiriŋ Badibulu? Yankuba Touray, Mansa Talla ka story le yitandi moolu la, bari moolu buka jee fahaamu tumoo doo, doolu ka a fahaamu, doolu buka a fahaamu. Ndeysaan, ndeysaan. Yankuba Touray la ko janko, malibali tendaa kuluŋ, i ka bula wo le la, i te futandi jelefeŋ kundaa. So, bii bankoo bee be kaŋ a la, juloo duŋ a kaŋo daa, i ye a saba doroŋ. Wo dammaa le ɲaata jee, n be duwaa la doroŋ. Ndeysaan. Parce que ate balaŋo meŋ ke teŋ, alhamdulillah, balaŋo ɲiŋ, a kabakuyaata baake le. Ndeysaan. Ndeysaan. Wo le mu. M be i lamoyi kaŋ ne, bari i ka meŋ lamoyi jee, niŋ i maŋ wo faa, a be koleyaa la baake puru ŋa ɲoo moyi. I ka meŋ lamoyi, i be wo faa la le. Because, haa, niŋ i maŋ wo faa, a be koleyaa la baake puru i ye a moyi. Badibunkoo le mu, m maŋ a fo Badibu saabaa le baŋ. A kala wo, i ye a kala. Wo doo kala. Dumanko, dumanko, butaŋo be. Badibu saabaa, Badibu saabankoolu le mu wolu ti, i ye a loŋ niŋ saabaa, niŋ itolu be telefonoo la teŋ. Allo? Ahaa, Sane Kundankoo, Badibu saabaa. Haa, i ye a ye programme, m be wo le lamoyi kaŋ, so, awa, i niŋ baara baake. Haa, wo le mu Yankuba Touray la kuwaa niŋ musindiŋo meŋ ye a loŋ ko ate le mu President Barrow la adviser ti, a ye audio bula, ka a yitandi ko a be kumoo fo kaŋ kuwo to. I ye a loŋ ate ko, a ko malibali kuluŋo niŋ i dunta a kata i faŋ je jelefeŋ kundaalu to. So bii bankoo bee be jele kaŋ a la. So, alhamdulillahi rabbil alamin. Yankuba faŋo la story le faŋo muruta a faŋo kaŋ doroŋ. Ndeysaan. So ɲiŋ kay ŋa duwaa a ye doroŋ, Ala maa daajaŋo sooneeyaa la a ye doroŋ, kiilaa horomoo to, because ɲiŋ te baayi la, luwaa le mu ɲiŋ ti, baayi. Definitely, wo kay moom. Ala maa sooneeyaa la, niŋ wo leŋ doroŋ. Ŋa duwaa a ye laajaŋo la, Ala maa laajaŋo sooneeyaa la. Because ɲiŋ luwaa fo i ye taama doroŋ. Yaa, wo kay moom. Ala maa le ye a sooneeyaa, inshallah. A baraka baake ka kafoo fee programoo to. A baraka baake, wo le mu Badibu Saabankoo le mu ate ti, kaatu ate be call ke kaŋ ne, a be tele bala fanaŋ, a be a jiibee kaŋ. Kaatu n kontaanita kuu kiliŋ na baake, I'm so much happy. Biriŋ n taata Gambia, ŋa a je le ko Gambia, i ka UDP lamoyi baake le. I ka ate doolu ye Facebook kono kile, television le, niŋ i la family bee be a jiibee kaŋ. Wo ye a yitandi moolu la le ko kibaaroo puru Gambia, UDP la TV le, aniŋ programsoolu meŋ moolu ka a ke online, a ka Gambianoolu nafaa baake le, kaatu GRTS, wolu be i faŋ koto kuwolu le, i ka kuulu le bondi moolu maŋ tara mennu je kaŋ, bari i ka moolu filindi wolu la, wo le ka a tinna bankoo la tooroo ka tara lafaa kaŋ. Bari ɲiŋ platformolu meŋ ka i use teŋ ti, moolu ka tara siiriŋ i la buŋolu kono, i ka a jiibee television to, because saayiŋ Facebook ye programsoolu bondi le meŋ ye a loŋ ko i si tara noo i la buŋ kono le, i ye televisionoo maa la, i ye i la Facebook connect niŋ TV la, i ye a jiibee. Wo kamma la doroŋ, biriŋ n taata Gambia, i taata suu wo suu kono, i ka a tara moolu be siiriŋ ne, niŋ i la family i be programsoolu jiibee kaŋ online meŋ maŋ ke GRTS ti. So, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko doolu faŋo la suo kono faŋ i maŋ GRTS faŋo soto televisionoo bala. I ka meŋ soto jee wo le ɲiŋ online TV soolu ti, i ka wolu doroŋ ne lamoyi, wo le ka informationoo dii itolu la, i ye a loŋ muŋ ne be bankoo kaŋ. Woto wo kamma la doroŋ karte fewo meŋ fele a kana teŋ ti, n be opportunity taa la ka a yitandi moolu meŋ bee la, meŋ bee ka jiibeeroo ke, ka i fahamundi ɲiŋ na ko, meŋ bee be keeriŋ saayiŋ saayiŋ teŋ ti, niŋ n sonta n tambita ɲiŋ sanji 5 la, ɲiŋ mansakundaa kiliŋo continueta. Atolu meŋ be bataa la, ite meŋ ka n jiibee teŋ ti, niŋ i la dimbaa la, ali si bataa. Kaatu ɲiŋ mansakundaa maanoo daa la jawuyaa, tuloolu daa la jawuyaa be bankoo kaŋ, a maŋ daŋ wo la de. Simentoolu daa la jawuyaa maŋ baŋ foloo de. Bari next sanji 5 meŋ ka naa be lafaa la, lafaa ye lafaŋ, wo le be ke la tooroo saŋo ti. Woto janniŋ n be futa la a ma, ɲiŋ karte fewo meŋ ka naa sii, ŋa kartoo fayi patiyoo ye, patiyoo meŋ ye a loŋ ko alifaa le mu, anduŋ a ye bankoo la tooroo le naa, anduŋ ate soŋ na ka a la saama ɲankandi puru a maŋ tara alikiyaama ye toora. Ate soŋ na wo la, alifaa ye a futa palaasoo to le. Bari ɲiŋ fondinkewolu ka ɲiŋ ne fo ko janniŋ n be faa la, n be taa Maka hijoo la le, jamaa be jee buka naa taa Maka hijoo la, siyo si kuntu. Woto wo kamma la doroŋ, n be kartoo sika i niŋ i la dimbaa la, ite meŋ ka n jiibee, aniŋ meŋ ka n jiibee jana, meŋ ka n lamoyi, ali la kartoolu, ali kafu ɲoo kaŋ, ali ali la dimbaalu la karte kesoolu muta i bulu, ali ye i maabo, ali ye taa fayi United Democratic Party ye on the 1st, I mean, December 4th, ka taa ŋa na president daŋ State House on the January 17, something like that. Woto wo kamma la doroŋ, n te naa jamfa la, waatoo be jee a maŋ siyaa baake. Badibunkoolu, itolu la kuwolu be wo le ɲaama, niŋ i ye telefonoo ke ka tara siiriŋ buŋo le kono, i ye tele kaŋo bee yele, ko ke diyaamu telefonoo to i be tele fanaŋ jiibee le, so itolu la kuwolu be teŋ ti ne, tooleeyaa buka baayi. Woto wo kamma la doroŋ, ko a ye kuma doo fo ali diyaamoo to, Yankuba Tuure la kuwo to, wo le mu doroŋ kuu kiliŋ la kuwo diyandi nte fanaŋ ye, wo le mu a ye Alkuraanoo muta, biriŋ i ko a ye n be i kalindi la, ka a dundi kono to, Esafalu daa kono to, a ko a ye n be i kalindi la le, i ye diyaamu, a ko a si i kali, bari a te diyaamu la. A ko I cannot testify, a ko a si Kuraanoo muta a ye i kali, bari a te diyaamu la. So wo kamma la doroŋ, muŋ ne ye wo mutandi a kono, kaatu a ye a loŋ ne kuu le mu a keta le, a te Alkuraanoo muta, a ye taa faniyaa saata TRRC. Wo liimaaniyaa be a la kuwo to wo la, woto maasa Alla, n be a tentu la kayi, woto mu liimaaniyaa bambandiŋ baa le ti, a fisiyaata moo jamaa le ti wo karoo la. Kaatu doolu ye Kuraanoo muta jaŋ ye faniyaa fo TRRC, doolu ye Alkuraanoo muta jaŋ ye taa TRRC ye wuliyaa fo, bari at least ate fisiyaata demandeŋ a ka ate muta la, a ka ate kali la, niŋ a si wuliyaa fo, a be dee la a kaŋ ne, a te taa a faŋ tonkundi niŋ kuu la, meŋ ye a loŋ ko a faŋo ye a loŋ ne ko, wo te a kanandi la noo, luwaa te dedaa la noo, ka ite bondi wo luwaa kono, fo ite maŋ ke bankoo diŋo ti, fo ite malaayikoolu ti. Luwaa ye moo bee le cover, fo i fanaŋ si bula a kono. A faŋ dendendiŋ wo la ko luwaa ye ate cover le. Woto muŋ daliili le ye a tinna a faŋ be a kandi wo luwaa ye ate cover ma, wo le mu ɲiŋ ti puru ka Alkuraanoo muta ka kuu sabatindi, kuwo meŋ ye a loŋ ko a faŋo sonta ka a keta le, i ye moo faa le. Wo le ye a tinna a ka ate a fo la, because niŋ a ye a fo, ka a fo ŋa a ke le, a maŋ lafi wo la, ka a fo fanaŋ n maŋ a ke, a tara Alkuraanoo kari, a silanta jee le la. Woto wo mu a la liimaaniyaa bambandiŋ baa le ti. Bari wo koolaa, kuu le meŋ ye a loŋ ko a maŋ daa, a maŋ beteyaa, bari Fatou Jaw Manneh, ate be meŋ fo kaŋ Yankuba dammaa maŋ a ke, niŋ i be tooɲaa be sabati la, i ye taa wolu bee kaŋ na, mennu ye moolu faa, wolu bee baluuriŋ jee le, haa, victimoolu faŋo bataariŋ ne, muŋ ne ye a tinna i maŋ feŋ dii wo victimoolu la, Yaya Jammeh la feŋolu ye i waafi le, karabu, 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 bari jumaa le be maraliŋ wo kuwolu la, a ɲanta a fo la meŋ ye, a ka meŋ yaamari, ate mu as an advisor to the president, why before a be audio bula a maŋ taa president ka a yitandi a la ko, victimoolu mennu be bankoo kaŋ, mennu be tooraliŋ, i ye Jammeh la feŋolu meŋ ye a loŋ ko i ye i waafi, ite taa victimoolu maakoyi. Bari a maŋ wo ke de. A ka naa audio bula, a ko meŋ bee fo jaŋ teŋ, Yankuba Touray maŋ ɲaŋ na a ke la teŋ, a dammaa teŋ, doolu ye faaroo ke, selective justice. Selective justice be ɲiŋ mansakundaa le kono, President Barrow la mansakundaa. Kabiriŋ time meŋ ye a loŋ ko Momodou Sabally ye ate tomboŋ a faŋ ye ko i ye wo baŋ, a te dookuwo ke la bankoo kaŋ, bari tankarawolu niŋ soŋtinoolu bee be faariŋ mansakundaa kono, be dookuwo la. Anduŋ wolu ye positionoo le mara, meŋ ye a loŋ ko i ye kuu le ke jee, wo le jawuyaata Momodou Sabally meŋ ka a la palaasoo to. Wolu ye kuu le ke, i taata Momodou Sabally maŋ kuu ke, ali taata, donc Momodou Sabally diyaamoo taata naata, i ka meŋ fo la statement o doroŋ, wo doroŋ ne mu kuwo ti. Bari wo toomaalu meŋ bee ye a loŋ ko Barrow la mansakundaa kono, wolu marata moolu le finance, i marata moolu le fankoo la le, i marata moolu le bundaalu la, demetolu ye a loŋ ko critical te le, anduŋ tiɲaaroo keta wo bundaalu to le. Doolu be Ministry of Interior, mennu ye a loŋ ko tiɲaaroo keta i buloo kono le, during the Jammeh la time. Wolu le mu moolu ti mennu nakita a la. Bari niŋ selective justice be taamandi la, Fatou Jaw Manneh, janniŋ i ko saata bii ko selective justice lafita a kaŋ, muŋ ne ye a tinna i maŋ wo waatoo fanaŋ saata? Time meŋ i ko i ye Momodou Sabally baŋ ne, bari Commission of Inquiry ye a niŋ moolu le finti naŋ, i ye i niŋ moolu le bee white paper, muŋ ne ye a tinna i ye wolu la white paper taa, i ye a throw under the table, then i ye Momodou Sabally taa only implement. So, Yankuba Touray la kuwo, i te a fo la noo la selective justice, because there is no selection there, and there is no selection, i si meŋ fo noo, ka a fo justice play la ɲiŋ kaŋ daal. Others, i ko TRRC, let them go there, i ye truth fo, i ye moolu reconcile. But others taata jee le, i ye a fo a keta ɲaameŋ, fo tooɲaa mu, fo tooɲaa nte a to i niŋ Ala teema. Yankuba Touray ka a taa fo le, because a na kuu sabatiroo, a te Kuraanoo taki la, a ye wuli i ye a fo, ko doolu ka wuli i ye a fo ɲaameŋ, a ko a ye baŋ fara. A taata court house fanaŋ, the same balaŋo a niŋ wolu taata court. A ka Kuraanoo muta jee, niŋ a ye moolu toolu fo witness, then niŋ i ko a ye ko ŋa wolu kumandi pour i ye naa ke witness ti, a buka soŋ. Moo fula sonto dammaa la witness, wo le mu a la musoo ti, fo a niŋ a la musoo baamaa. So then Yankuba Touray la kuu maŋ ke selective justice ti, Fatou Jaw Manneh. There is no selective justice in Yankuba Touray la case. Yankuba Touray la case, a faŋo le ye a taamandi, a lafita a ke la ɲaameŋ, a taata court, court ye ate la case taamandi. Niŋ TRRC ye le court ke, TRRC ye le kuwolu ke, wo mu reconcile le ti. Bari niŋ court ye a ke luwaa le ka taama i kono le, Yankuba maŋ ɲaŋ na soŋ na a la kuwo ye futa court. Yankuba maŋ ɲaŋ na soŋ na a la kuwo ye futa court in the sense ko, biriŋ i ye a samba TRRC, wo time la a ɲanta diyaamu la, then niŋ a bota jee a be taa sii la a la buŋ kono, a ye laa a la laaraŋo kaŋ. TRRC te moo arrest la, fo unless niŋ i ye recommendation o bondi, recommendation o meŋ tandi paper ɲiŋ bala, wo le be action o taa la kuwolu to. But niŋ Yankuba maŋ soŋ diyaamu la, then a faŋo la a faŋ sii court, and the court duŋ na kuwo is always final. Because niŋ i taata court, court be kiitiyo tee la le, court be a fo la according to the constitution ye meŋ fo, then wo le be laa la ite kaŋ. TRRC maŋ ke court ti, i maŋ tara court la rules, siloo taamandi kaŋ. TRRC be meŋ ke kaŋ, i lafita ka meŋ ke, wo le ɲiŋ ti pour ŋa reconcile, we can come together and forgive each other as one people. So this is the point, people, we have to understand. Moolu maŋ tara TRRC ke kaŋ court house ti. TRRC cannot arrest all those people, even though they come there, ka a tandi ko they kill and kill and kill people like a dog, but they will never arrest anyone because that is not in their process. TRRC can only recommend and send the files to the government, to the president, and they approve it, whatever recommendation they put it in the paper. So, moolu ɲanta ɲiŋ ne understand, the recommendation from the TRRC will be approved by the president, but they cannot arrest anyone unless you deny to speak. Ali ŋa call taa meŋ be diyaamu kaŋ. Assalamu alaikum. M be programme o to, UDP TV and Media, and then Batabal Network. I lafita ka join programme o to, right? I kaŋo wulindi domandiŋ because m buka i moyi. Alhamdulillah, jumaa le mu? Mr. Jammeh. Jumaa? Mr. Jammeh. Mr. Jammeh, a baraka baake, welcome to the program. No, bari bunkoolaa, m be danka la. Bari bunkoolaa to ka taa sii bunkoolaa to ka moolu koolaa ka television o mala mala la. Waaw, bari bunkoolaa mu fata bari bunkoolaa. So, welcome to the program. Okay. Anyway. Siifaa le ti. So, Barrow la mansakundaa, ali m bee ŋa ɲiŋ jiibee baake, kende, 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 kende ke baŋ. Niŋ moo ye moo faa faa, niŋ ali be a faa faa la, minnu ye moondidiŋolu faalu faa, i bee ye faa baŋ. Niŋ i bee te faa la, ŋa a jiibee ŋ be yamfa la ɲoo ye ɲaamiŋ baŋ. Niŋ n te yamfa la ɲoo ye, yamfayiroo fanaŋ i maŋ taa forcer la moo kaŋ. Ate le be a fo la ko i ye n tooɲee le, n yamfata i ye. Waraŋ ŋa ɲiŋ ne ke i la, yamfa n ye, ŋa yamfa i ye. M be a ke la wo le ɲaama. Bari Gambinoolu fura, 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 ɲiŋ TRRC kuma jawolu fota, moo kuu jawolu keta. Kodi buutoo ye wo le tiiɲaŋ a kunto. I si naa moo kiliŋ muta i ka, i ka wo le kaŋo kati i ye a faa. Fo wo dammaa le ye kuriyaa ke? Aniŋ minnu ye a ke, i bee naa funti baŋ? Ŋa i bee baalaa wara i bee taa. A ɲanta ke la wo le ɲaama. Jammeh ye ɲiŋ ne ke, a ye ɲiŋ ne ke. Jammeh la feŋ kodoo le ye meŋ muta jee, i ka a niŋ kodoo le taata. Yoo a la naafuloo le, a la fenkoo le, a la bankoo le, a la koridaalu le, a la ninsoolu le, a la motoolu le. Baroo ɲininkaa. Victimoolu minnu ye a loŋ ko i ko TRRC naata ka wolu le jusoolu ɲabu. Wo victimoolu moo kiliŋ ne faŋo ye koridaa soto wolu kono baŋ? Baroo ɲininkaa. Kaatu Jammeh niŋ a la moolu la feŋ jamaa le seize. Jamaa le ye waafu. I ye a waafu jamaa le yaa. A kudoo be mintoo le to? Victimoolu ye muŋ ne soto jee? Miliyoŋolu le mu wo ti, I'm sure. Adviser, president ɲininkaa. Kuwolu ɲaalu ɲanta le ŋa i ke, i ɲanta ka ke ɲaameŋ. Ask your president. Maŋ Yankuba Touray, m maŋ a loŋ moolu kono. Fo moo fiŋ loŋ, fo moo koyi loŋ, m maŋ a loŋ. Ŋa a loŋ ne kawuyee loŋ, a ye kawuyeeyaa ke le, tooleeyaa wuleŋo ke le, a ye kawuyeeyaa ke le, Jammeh la waatoo wo, Jammeh ti jee wo, hani ɲiŋ waatoo bee. Bari niŋ i be a muta la i ko ŋa a kaŋo kati ŋa a faa, a dammaa le ye a ke baŋ? Niŋ i be luwaa taamandi la, i buka a tomboŋ. I buka a tomboŋ noo de. A koleyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ i baa le ye a ke, a saba naŋ. Niŋ i faa le ye a ke, a faa, ite le ye a ke, a bo ite le. Haa, bari ite doo diŋo saba la naŋ, i ko i be wo kaŋ kati la, ka taa i ye moo faa le ke, i ye doolu taa deki deki, i ye wolu tu jee. Moo faalaa jamaa le, jurumoolu le fota ɲinnu kono, i be moolu jiibee kaŋ, doolu fee ka i kumandi moo faalaalu la. Ali ŋa kuwolu jiibee m be a samba la ɲaameŋ. Haa. Ɲiŋ TRRC a loota tooɲaa le kaŋ. Miliyoŋ, miliyoŋ, miliyoŋolu le dunta jee. So wo miliyoŋ, miliyoŋolu bandulaa, moo kiliŋ doroŋ ye wo kaŋo muta, ko i ka naa wo le kaŋo kati. Kaatu i lafita duniyaa ye a loŋ ko i ye TRRC le ke, minnu ye kuriyaa ke i ye i muta le. Fo Yankuba Touray dammaa loŋ? Luwaa le ye a muta, TRRC maŋ Yankuba Touray dammaa loŋ baŋ? Luwaa le ye Yankuba Touray muta, TRRC maŋ a muta. A ye tiliŋ, a ye taa ɲaama. Ali niŋ baara, Fat Jaw Manneh loŋ kotenke. I ye a loŋ, i maŋ one thing understand. Luwaa le Yankuba Touray muta, a taata court le. Yankuba maŋ ɲaŋ na soŋ na a ye taa court. In a sense ko, a ɲanta sii la TRRC daa, a ye diyaamu, ate nuŋ moo ti, a te ɲiŋ bee soto la. Bari biriŋ a ye baŋ far court ye a kumandi, i ye a arrest, i ye a samba court, then court be feŋ wo feŋ taamandi, wolu be taa la, wolu be wo implement la. So then TRRC, wolu ye a samba naŋ puru a ye truth fo, then ŋa reconcile. Yankuba ye baŋ far a ka taa fo la. A ka taa fo la because a la tooɲaa, a maŋ lafi ka wuliyaa fo, walla a maŋ lafi ka i kari Kuraanoo la a ye taa wuliyaa fo. Then wo kamma la wo le mu kuwolu bee ti, ali ŋa politikoo bondi n na kuwolu kono, ɲiŋ mu bankoo la kuwolu ti, bankoo la luwaa mu bankoo la luwaa le ti. And once again, UDP nkoolu, n ko, m be n faŋ distance away from this because i lafita ka a use ka a ke UDP taa ti. UDP la problemoo ti, some are even saying ko Jojo ɲiŋ mu UDP ti. Whatever the truth, niŋ a naata Gambia bankoo ke ka a ke UDP la taa ti. Niŋ truth keta truth ti, meŋ ye a loŋ ko luwaa le mutata jee, anduŋ luwaa le, n ko, i ye a loŋ faŋ niŋ UDP keta mansakundaa, wolu be luwaa buuɲaa baa la. Because luwaa le ka bankoo samba, luwaa wo le ɲanta ka bankoo samba. Anywhere in the world, duniyaa daa wo daa, luwaa le ka taama bankoo kaŋ. Woto niŋ i ka luwaa bee ke UDP le be wo implement kaŋ. Woto then I'm so proud to be a member of United Democratic Party. Because any country in the world, without the law, there will be no peace in that country. So niŋ a tuma bankoo fanaŋ kaŋ tilimbaliyaa keta, luwaa ka taa wo moolu kaŋ, i ka ke UDP nkoo ti, I'm so proud to support this party. Because ntolu lafita wo le la, lafita luwaa implement, lafita luwaa fanaŋ ye taama, lafita tooɲaa ye sabati, lafita tooɲaa fanaŋ ye loo, lafita moolu ye tanka, anduŋ lafita tankoo fanaŋ ye ke bankoo kaŋ. Then as far as niŋ UDP le be wo ke la noo, then I'm so proud to be the, I mean, the member and to support the party, meŋ mu United Democratic Party. Because whatever things niŋ a keta bankoo kaŋ, komeŋ luwaa la karoo la manda, a ɲanta implement la le. A ɲanta ke ka a ye sabati, banku diŋolu ye kayiroo soto a kono, wo moolu ye seewoo a kono, wo moolu ye, I mean, what goes around, a ye muru naŋ wo moolu kaŋ, i ye meŋ ke nuŋ. A keta rek, i ye a miira ko UDP nkoolu le be wo implement kaŋ, then I'm so much good puru ka tara wo partiyo kono. Then moolu meŋ ye a loŋ ko itolu ye a miira ko moolu ɲanta kumboo la le, mennu toorata kunuŋ, hani bii i ɲanta kumboo la le, Gambianolu bee se i faŋ distance from that political party so. Because i maŋ ke any party ti, they are all selfish political party, they don't see nothing but their pocket and the interest of their own family. Woto Gambianolu, ali ŋa ɲaa yele, 2021, m be ɲiŋ meŋ kono December, niŋ m maŋ n na mansakundaa faliŋ, di sofa, m be so bataa meŋ ke la Gambia. Ali be bataa meŋ ke, m batu ŋa a fo teŋ faŋ saa, because let me tell you, moo doolu ka a fo teŋ, ntolu ka taa diyaamoo ke teŋ, m be m faŋo le, fine, m be m faŋo le in other way. But saa, let me just put it this way. Ali be bataa meŋ ke la Gambia. Ali be bataa meŋ ke la Gambia. Maani buuto ali be a saŋ na wuli fula, wuli saba. Nte le ŋa a fo ali. Because now, niŋ president siita kabiriŋ 2016, a ko maanoo be tara la 600 dalasi. But now, maanoo be jelu? A double la ate ye meŋ fo. Saayiŋ next 5 years, a be wo fanaŋ double la le, 1300 to, ali ka maanoo saŋ. Ali be maanoo saŋ na 1800, 2000 dalasi. Because there is no process i be meŋ ke kaŋ puru ka kuu ke wo kuwo to, puru meŋ be a tinna kuwo le talaa noo. But anyway, waatoo siita, politikoo waatoo fanaŋ fele a ka naa sii, i be i la different stories olu ke kaŋ, i be action olu ke kaŋ, kuwolu meŋ ye a loŋ ko puru a si politikoo tiɲaa moolu buloo kono. Niŋ i taata tubaabu duu, ɲiŋ COVID-19, m bi naa wo le ke la last statement, I close the show. N lafita ka programme ɲiŋ kumfaa because m be ite le domandiŋ. This COVID-19 meŋ be a kono, ɲiŋ tuŋ saasaa kooroo jawo 19 meŋ be a kono teŋ. COVID-19 2019 o ɲiŋ, m be meŋ kono teŋ. Saayiŋ duniyaa bee be bataa kaŋ a la kuwo la. Duniyaa taata le, ɲiŋ mu saasaa ti, a naata le naa ye live, a naata le naa ye stay. Wo time o moolu ye a muta ɲaamiŋ, aniŋ bii a be ɲaamiŋ, i maŋ kiliŋ. A ye moolu muta jaŋ ne, a ye i bula. A ye doolu muta jaŋ ne, a ye i faa. Anduŋ niŋ ɲiŋ saasaa be continue teŋ, ko saasaa doolu be sabatiriŋ ɲaamiŋ. So we can believe ko whatever this is, a naata, Ala le ye a naati, a be Ala le buloo kono. A ɲanta control la ɲaamiŋ, a be Ala le buloo kono. Ntolu si meŋ ke noo wo le ŋa n faŋ tankandi. But we cannot, we have no other way puru ka ɲiŋ saasaa bondi duniyaa kono. Tubaaboolu meŋ be tubaabu duu jaŋ, saayiŋ wolu faŋo bataata ɲiŋ saasaa la kuwo la, i be muŋ ne ke kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti COVID-19 ne transaction i be a paaki la ɲaamiŋ saayiŋ. Germany just few days ago, i ye mask ɲiŋ free. Niŋ a diyaata i ye mask ke puru i faŋo, niŋ a diyaata you will not do it. Unless i taata niŋ bitikoo kono i ye a duŋ jee, but even some bitikoolu faŋo saayiŋ i buka i batandi faŋ. But puru i faŋo la safety doroŋ, i lafita i faŋ tanka na, you are okay to wear mask because you already know that ko niŋ COVID be live kaŋ ne, then i si a duŋ noo for your own protection. Moo wo moo be finti la i si a duŋ noo for your own protection, you are okay to do it. But a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko i si a implement noo i maarii kaŋ ne by force a ke. Because niŋ ko m be continue ɲaama, m be no life of, the rest of this life, m be a bee ke la wo le ɲaama, controlling control, because ɲiŋ saasaa naata le puru naa stay. Ɲiŋ maŋ a fansuŋ kaawa kuwo le ti, a maŋ a fansuŋ saasaa le ti. There is no other way puru meŋ si ke noo ka a fo meŋ be a tinna ŋa bo ɲiŋ mask duŋo la. Gambia, niŋ moolu be bookaa kono, itolu ka duŋ a kono. Moolu le kuu kotoolu, wolu ka ke itolu le kuu kotoo ti. Kabiriŋ a kumaasee kutoo, saasaa be stage o meŋ ɲaama, a semboo be warariŋ, i maŋ a fo, i maŋ kuma fo, i ye a kabari kabari le, i ye a bula biriŋ i ye i so kodoolu la, i ye kodoo tila i dammaalu teema, saayiŋ i bota jee. Ɲiŋ saasaa fele, bankoolu be finti kaŋ a kono, i be a bula kaŋ saayiŋ, moolu bee le, I mean, restriction olu meŋ ye a loŋ ko i ye i tighten nuŋ, i be i set free kaŋ saayiŋ, Gambia ka taa taa kumaasee saŋ saayiŋ. But the reason behind all that is a bee naata because of the political, I mean, reason o doroŋ, the political interest, i la political interest la kuwo i ye wo le bulandi a kono, wo le ye a tinna i be ɲiŋ COVID-19 na system olu bunta kaŋ naŋ. I ka meŋ bee fo ɲaa mask, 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 mask. Fine. Niŋ a diyaata ali ka ali poliisoolu bulandi moolu nooma fo i la suwo kono, i ka ali mask duŋ, wo mu ali la haajoo ti. Ntolu be jaŋ ne, ntolu wo kono mask saayiŋ m buka a duŋ. Niŋ ŋa a duŋ, niŋ a diyaata i ye a bo, niŋ a diyaata i ye a duŋ. Atolu ali la luwaa dundi jee. Niŋ ali fanaŋ ye mansakundaalu jiibee ali ɲaa la every day and night. Ali la people, the NPP members and their people, wherever they go, ali i jiibee with their, ali la ɲaalu la, niŋ ali ye i je, i maŋ mask duŋ, anduŋ i be crowd kono, i maŋ mask duŋ, ali nataaloolu bondi, ali ye nataal, ali ye a send social media. And if you people send it in the social media, if any police arrest any other political party member, ka a fo ko i maŋ mask le duŋ because of i be ɲiŋ ne ke kaŋ bankoo kaŋ or in their activity, something like that, that will be the evidence ka a tandi ko there are people also this date and date and date under this, I mean, ɲiŋ waatoo kono i ye meŋ fo ɲaama puru moolu ye mask duŋ, i maŋ i arrest. Woto then Gambianolu, ali bee faŋ, ali bee ka ali faŋ ye poliisoo ti. Not this ka a fo ko ali be a bula la poliisoolu le buloo kono. Because or else niŋ ali maŋ a ke teŋ, n ka meŋ fo teŋ, i bi naa atolu le arrest la, anduŋ atolu le bi naa face la, because i be ɲaa loo la atolu le kaŋ, atolu oppositionolu. Atolu oppositionolu, this is your missions to look over the NPP. I be i la meeting meŋ ke kaŋ, aniŋ i ka transactionolu meŋ ke, niŋ ali ye i je without mask or without distance, ko i ye meŋ fo i la paper bala, i ye meŋ fintindi few days ago, ali i nataali, ali ye a send to the social media. We will capture them and we will keep them as an evidence. If anyone they arrest ko is from other political party, taata meeting la, and they arrest because of the without mask or because of without no distance, m be wo le fintindi la evidence against them, and then niŋ ntolu la moolu be arrest, i fanaŋ taalu be arrest la. So, karte faayoo la waatoo meŋ ka naa sii, we have to be very careful. These people can do anything meŋ ye a loŋ ko i si n distract noo. But we also should be very ready to protect ourselves, to guide ourselves, and to be there for ourselves. Because niŋ m maŋ wo ke, they will do everything puru ka n distract. Woto saayiŋ ŋa focus, ŋa ɲaa loo, wherever i taata daawodarandiŋ, i be meŋ ke kaŋ, niŋ i maŋ luwaa buuɲaa ko i faŋo le meŋ fo ko moolu ye mask duŋ, i maŋ a duŋ, ali i netaali, ali ye a keep, ali ye a send in the social media, then we share it and share it and share it and share it in case when they attack us in anywhere, ka a fo ko i be meeting ke kaŋ without distance or without mask, then that will be our evidence against them in any court of law. Ŋa moolu bee tentu, ŋa ali jayi ka kafu n fee in the program today. That's the program. Naata jaŋ UDP TV and Media, UDP Portable Network, the network that we share the truth. We speak the truth, the truth and the truth, nothing but the truth. N ka wo doroŋ ne fo jaŋ. Kaatu Gambia tooɲaa fintita daawodarandiŋ, a taata anywhere, i ka a ke UDP taa le ti. Woto now, Gambianolu, ali a believe ko the only political party in the Gambia meŋ ka tooɲaa fo, a ka tooɲaa sabatindi, anduŋ a ka tara luwaa kooma every minute, every second. No any political party si wo ke noo Gambia, only UDP le ka wo ke noo. Wo mu boojiŋ boojiŋ political partyolu, m be a ennani walla m buka na programme kaŋ m maŋ a close, m maŋ a fo. Boojiŋ boojiŋ political partyolu meŋ be Gambia, don't waste your voters card. Don't waste your time to go and vote for them because they will not go anywhere. They cannot make it and they will not make it. They are already finished. Don't waste your voters card. Ali la voters cardolu important baake le puru i ye a fayi for nothing. Your voters card is very important to throw it for nothing. Niŋ i ye a fayi, i faŋo ye a loŋ ko partiyo meŋ te ke la feŋ ti, i ye voters card dii wo la, you just destroy your voters card because ite lafita falindiroo meŋ na, i te a soto la, i ye a jolondi meŋ, a te a soto la noo. Ite ye hamoo soto ka a dii meŋ faŋo la puru i ye ke mansa ti, a te ke la noo mansa ti, i la kartee faŋo fanaŋ te ite fanaŋ dahandi la, i lafita i ye dahaa meŋ soto. Woto my people, just take your voters card, throw in the place, in the position meŋ ye a loŋ ko a si ite dahandi noo le, throw to the box meŋ si ite fanaŋ maakoyi noo, anduŋ i jikita ko meŋ fanaŋ si a bondi noo. Walla i jikita ko meŋ be sutiyaariŋ a bondoo la ka a ke noo. United Democracy Party is the only political party meŋ ye a loŋ ko a si ɲiŋ mansakundaa tafaasi naŋ jee. Not NPP, not any other small, small mbojo mbojo, mbojo mbojo, mbojo mbojo, m buka itolu fo. Not those mbojo mbojo political parties olu, because wolu, moo wo moo ye kartee kesoo fayi jee, a loŋ ko ite lafita bankoo le tooroo la, i ye i la kartee kesoo fayi le doroŋ kesek, anduŋ wo maarii te kaɲee la, a te sutiyaa la kaɲee la. A te feŋ soto la meŋ si a kaɲeendi, anduŋ a te sutiyaa la kaɲee la. So woto loŋ kumoolu ti n lafita ka meŋ fo ali ye kuwolu kono, puru moolu si a faham the program m be meŋ ke kaŋ. Woto kamma la doroŋ programoo ɲiŋ to, m be a kumfaa la jaŋ. And then once again, I think my last caller, let me see who is that one. And then I close the program. Hello. I ye a tara domandiŋ m be na programoo close kaŋ, but I can make you as a last caller. Bilay. Abaraka, jumaa le mu? Yeah, n ko ye a tara m maŋ jeewu kaŋ ne puru ka duŋ, you know. Okay. I niŋ baara. Abaraka baake, i niŋ baara. Yeah, nte mu Ibrahima le ti, no? Ibrahima, abaraka baake. N be kumandiroo la Jarama. Abaraka baake, Ibrahima. You are in. Yeah, bilahi. N ko, m be a fee ka i la audio lamoyi kaŋ, Fatou Jaw Mane ɲolu, you know. I ye a loŋ, you know, n lafita ka miŋ fo UDP nkoolu ye. You know, we have to be very careful about these people, you know. Tooɲaa. Because, you know, like, you know, ɲiŋ, a fo maŋ na ka, ɲiŋ maroo la ɲiŋ problemoo ɲiŋ. So, i lafita ka niŋ UDP ke miŋ noo la, like, understand? So, niŋ ko m be nooma la rek, i be moolu disturb la le, you know? So we have to be very careful about these people, you know? That's true. You can understand? That's true. Because i ye a loŋ, fo m Fatou Jaw Mane je fo, de hawa, diyaamu ka ɲaamiŋ, you know, i ka a loŋ ne ko naafikiyaa be duuma le, you know? Tooɲaa. Maŋ fo i ye a faham le n ka miŋ fo baŋ. No, ŋa a faham, ŋa a loŋ. So you have to be very careful about these people because, look, Fatou Jaw Mane, you know, Gambia, ndeysaan, nte waatoo niŋ ŋa miira Gambia la kuwo la, you know, n ka lafi ka kumboo le, you know. I ye miira Fatou Jaw Mane ɲolu la, like, 2016, i taata YouTube, wolu ka diyaamu ɲaamiŋ, you know. Wolu ye i faŋ ke moo betoolu miŋ ti, you know. At the end of the day, bii niŋ i ye wolu je, wolu ka diyaamu ɲaamiŋ, you know. Duniyaa daal, Ala maa le ye n diima, but moolu ɲanta ka hakiloo tu baake le, you know, UDP, because these people, you know, i lafita ka moolu niŋ APRC tuloo teke. I ye a loŋ i ye Barrow ɲolu still, i lafita i niŋ APRC ye kafu ɲoo kaŋ. So, wo le ye a tinna, so, saayiŋ i lafita ka UDP niŋ APRC kumoo tekendi ɲoo la rek. So, then i be a je la ko, you know, i ye a loŋ, i ye a understand ŋa miŋ fo i ye. Tooɲaa. So, i be jeemoo le play kaŋ, you know. Bilahi. Absolutely, no. Bilahi, ntolu nak, you know, nte nak bii loŋ na first day puru ka kumandiroo ke, like, UDP fenkoo to teŋ, waaye nte fanaŋ be UDP la, i ye a loŋ. So, You know, nte fanaŋ jointa jee, n ka a muumee baake wo ɲaama. Abaraka, and m be a fo la ko is the only party. Sometimes, you know, i ye a loŋ. M be a fo la ko a beteyaata baake ka join UDP, and ntolu, what we can do is ntolu si katoo bee ke, ŋa n na family call suwo kono, let we tell them to ko. Exactly. We inform them ko i ye kata fo United Democratic Party. Because if not, ntolu meŋ be diaspora jaŋ, will be the one to suffer. Ntolu, a maŋ ke ntolu bata in a sense ko, we'll have too much of responsibility. No, no, ŋa a fo, no, ŋa a fo. Aniŋ ka nte faŋo miŋ jeta, like, nte n na suwo kono, you know, like, n na moolu, comme itolu, i ye a loŋ n na nimerolu de, itolu ka believe soto, i ka a fo itolu buka katoo fayi, comme, like, buka katoo fayi fenkoo ye, miŋ be a ɲini kaŋ, buka katoo fayi wo, opposition, buka fayi, ŋa gaalu convince le, you know, ŋa gaalu convince le pour i ye katoo fayi Dabo ye, you know, n na suwo kono bii, you know, i ka understand. Ko look, ko situation o keta ɲaamiŋ, you know, i ye a loŋ bankoo be maneeriŋ ne, moolu be, so fo ali si katoo fayi, you know. So, but itolu bee promise le ka a fo i be a fayi la Dabo ye. Suwo kono, now almost 20 people, you know, so itolu bee. Oh, it's very good, Ibrahima, abaraka baake, it's very good. Huh? Oh, it's very good. Abaraka baake, ŋa doo taa koteke. Yeah, yeah. Yeah, yeah, okay, abaraka baake. Abaraka Ibrahima, thanks for call. Okay, okay. Abaraka baake, ŋa doo soto line o to ŋa wo taa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yeah, m be programme o la UDP TV and Media and Batabal Network. Yes, m be wo le jiibee kaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ. Okay. Yeah. Komi i be kumakaŋo meŋ fo kaŋ, Fatou Jaw Manneh la kumakaŋo. Nte la koroosiroo fee, komi i ye a loŋ Barrow la diyaamoo be a ka teerindiroo meŋ ke. So nte la miiroo ye ɲiŋ ne ti, Fatou Jaw Manneh ka ate faŋo le teerindi. Because a ka kumoo doo fo, niŋ i ye a jiibee UDP maŋ tara mansa kundaa. Ndeysaan. APRC maŋ tara mansa kundaa. Saayiŋ jumaa le ɲanta wo ke la, niŋ a maŋ ke Barrow ti? Woto saayiŋ kumoo doo be jee, Fatou Jaw Manneh ka a tandi le ko Barrow ye ate employ le, a ye palaasoo dii a la, bari ate maŋ tara jee. NPP a ŋaniyoo te jee. So wo le ye a tinna teerindiri kaŋo, nte ka a je, a la ɲiŋ kumakaŋo je le ko teerindiri kaŋo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ ka Barrow faŋo le teerindi, ɲiŋ maŋ tara UDP la, a maŋ tara moo la. Niŋ Barrow faŋo siita, a ye a la kumoo lamoyi, i ye a la kumoo lamoyi. Because saayiŋ UDP, wolu te a fo noo la ko Yankuba Touray te sentence te jail noo la, sentence to death. N ko UDP maŋ kuu noo wo to, ɲiŋ mu luwaa le niŋ Yankuba be ɲoo la, luwaa. Anduŋ luwaa ɲiŋ be, wo luwaa ɲiŋ niŋ mansakundaa be wo kuu kiliŋ. Saayiŋ Barrow le mu, kumakaŋo meŋ a ka a bee fo Minister of Justice le maŋ ke wo luwaalu ɲaatonkoo ti. Muŋ ne ye a tinna a maŋ a fo mansakundaa ye diyaamu Minister of Justice? Good. So, i ye a loŋ, niŋ i ye a je, comme exemple, niŋ i ye a je a maŋ a too fo direct, kumakaŋo ɲiŋ maŋ ate le taa ti. So a ka indirect ɲaameŋ na, a ka a tandi Barrow la ko a ɲanta ɲiŋ ne ke la. Ndeysaan. Barrow ɲanta meŋ ke la, a maŋ a la palaasoo faa, niŋ a ye a la palaasoo faa, ɲiŋ bee te ke la, because opposition wolu te feŋ ke noo la ɲiŋ dulaa. No, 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 i maŋ kuu noo jee. There's nothing. Wolu ye meŋ ke doroŋ, komeŋ ka finti ka diyaamoo dammaa le. So UDP nkoolu, nte la miiroo fee, moo kana i faŋ bataandi ɲiŋ diyaamoo la, niŋ i ka naa ɲiŋ feŋ. Tooɲaa. Haa, tooɲaa. I ye a bula jee, ntolu ŋa focus na politikoo kaŋ. Wo kummaayaata baake. I fanaŋ be jaŋ, buruŋo, janniŋ ka programme close, i fanaŋ be jaŋ, moo wo moo ye kuwo ke diaspora, wala ɲiŋ ti n call la jee in a message, because now we have only 3 months. So, m be kata kuwo kaŋ na family inform ko, if we don't, niŋ m maŋ katoo fayi UDP ye, the next 5 years, m be ke la suffer la wo le ɲaama more than these 5 years wo meŋ tambita teŋ ti. Woto m be na kata kuwo kaŋ na family engage pour i ye katoo fayi UDP ye. Moo bee si wo message o kii i la family ye back home. M be wo le ke la operation diaspora, operation the Gambians in diaspora to call their families back home pour i ye vote for UDP 2021. Wo le mu, wo kummaayaata baake le, m bee ɲanta wo ke la le. Bari an ŋa sii ŋa tenkuŋ Fatou Jaw la ɲiŋ diyaamoo maŋ jari, ntolu ŋa n faŋ bataandi, ŋa n na energy use. Abaraka baake, kumoo beteyaata. Haa. Okay, thank you very much. Abaraka. Wo le mu doroŋ, diaspora mennu be jaŋ, nte niŋ atolu le be ɲoo la operation, pour ŋa kata kuwo bee ke, then, I mean, ŋa moolu bee, na family bee kumandi suwo kono to vote for the, I mean, UDP, wo be important na baake le. Soto kamma la doroŋ ko ŋa a fo ɲaamiŋ, the programme o ɲiŋ bi naa kumfaa la jaŋ ne, time o ɲiŋ be landi. Moo meŋ ye a loŋ ko i ka santu programme to, ŋa a kuntu jaŋ ne. Moolu bee tentu ŋa ali je ka kafu bii, m be n na ɲaatonkoolu kontoŋ na, n na party leader, His Excellency the President in Waiting, 2021, Right Honorable Lawyer Ousainou Darboe, m be a tentu la, m be a jayi la, a be dookuu kendoo meŋ na bankoo kaŋ, aniŋ the deputy party leader Aji Jam Seck, ŋa wo fanaŋ kontoŋ, aniŋ the youth president, the Karim Touré, ŋa i bee tentu, ŋa i jayi. M be n na mayoress kontoŋ na meŋ keta m faŋo la sister, Rohey Malick Lowe, aniŋ m be mayor fanaŋ kontoŋ na, wo lemu Talib Ahmed Bensouda. Aniŋ m be all the United Democratic Party la executive members, and the message and the greeting goes to all of you, aniŋ the members and the supporters of the party, the party la sympathizers and the militants and anyone meŋ ye a loŋ ko i maŋ join foloo, but you have the intention in mind to come to the United Democratic Party. M be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la ka ali lamoyi bii. Aniŋ programme ka futa moo wo moo ma, baawo a ka seeyaa le to many forums olu to. M be i bee tentu la mennu ka n lamoyi, either i be UDP or i te UDP. But as you are the Gambian, m be i tentu la, m be i jayi la lamoyi kuu ɲiimaa la. Ŋa a fo moolu ye ko hakkiloo doroŋ ne mu, i ka a lamoyi le, i ye i lamoyi kuu niŋ hakkiloo la. I ye a jiibee, niŋ i sonta a ma, i ye soŋ a ma niŋ hakkiloo la, niŋ i balanta a ma fanaŋ, i ye balaŋ a maarii ma niŋ hakkiloo la. Kumakaŋ jawoolu niŋ kumakaŋ tiɲaariŋolu la, a maŋ bankoo samba, a maŋ ite maarii faŋo la mooyaa timmandi, bari a bee ke la moo jawoolu ti, aniŋ i la jiniboo si siyaa. M bee fatoo siifaalu la, ŋa balaŋ, bari n kana ɲoo neŋ, ŋa balaŋ ɲoo ma, bari n kana ɲoo dooyaa, ŋa balaŋ ɲoo ma, bari n kana ɲoo tooɲee, ŋa balaŋ ɲoo ma fanaŋ, n kana kuma jawoolu fo ɲoo ma. N si balaŋo bee ke noo, n lafita balaŋo ke la ɲaa wo ɲaa ɲaama, bari aniŋ kuma jawoo kana taa. N si balaŋ noo le fammajiyo kono, n si balaŋ noo le kuluwo kono, n si balaŋ noo le horomoo kono, aniŋ n si balaŋ noo le jikoo bee kaŋ niŋ fammajiyo niŋ kuluwo niŋ fayitandoo kono. Meŋ ye a loŋ ko alihaaloo be feloo ɲiŋ be beteyaa la. A jikoo bee ɲaama, oh, is not a problem in the democratic state. But ka balaŋ niŋ nendiroo la, wo ka balaŋ niŋ tiɲaaroo niŋ kajafiroo niŋ kumakaŋ jawo foo la, m bee ŋa a try ŋa n faŋ jamfandi noo la. Kaatuŋ kuu leŋ wo ti, a keta moo wo moo mankutoo ti, i faŋo, i ko baakuŋo la fajoo kaleeroo kono, wo ka ke baakuŋo faŋo le taa ti. I faŋo te a la wo ti de. Niŋ i be politikoo la niŋ kumakaŋ jawoo niŋ tiɲaaroo niŋ kajafiroo niŋ nendiri jawoo la, i taa le mu de. I ka a fo party leader meŋ wo taa ti. I ka a fo partiyo meŋ fo ne wo taa ti. Ite kuŋ kiliŋo meŋ ka a fo ite le taa. Woto wo fanaŋ kamma la doroŋ m be moo bee tentu la, m be moo bee jayi la, moo bee ye a faŋ distance from all that type of dirty politic la. N na keebaa doo ka a fo n ɲaa ko any person, moo wo moo ye a loŋ ko you call yourself as a politician, but ite la politikoo ɲiŋ you base it, i ka a base ndi muŋ ne kaŋ, wo le insult, meaning you have no agenda, and which I believe also. I ye moo meŋ je a ye a faŋ kumandi politician wo ti, bari a la politikoo ɲiŋ a ka a base ndi nendiroo le kaŋ, a maŋ agenda soto. So don't even waste your time to listen to that person. Woto wo kamma la doroŋ, Gambianolu, m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la. And then once again, media houses, this is the message m be meŋ dii la ali fanaŋ na ko. Media houses, don't let anyone put you invite to your platform and the person to use your platform as a weapon puru ka kumakaŋ jawoo le fo. Let's just condemn it because it's not right. Ŋa try ŋa n na alifaa, let's respect them. Ŋa n na ɲaatonkoo respect, ŋa n na alifaa respect, whosoever, even nte faŋo, aniŋ dindiŋo, ali ŋa i bee respect, because ali ye moo wo moo daa londi bundaa le to, and I respect, a loŋ daamiŋ, a ɲanta respect koo soto la jee le. A maŋ moo loo dulaa daamiŋ ko a ɲanta dooyaa soto la jee, fo niŋ i maarii ye dooyaa kuwo ke. But n ka melu moyi, n ka melu je, a maŋ ke dooyaa kuwo ti. We can be, n se different agenda soto, but that doesn't mean ka a fo ite le fisiyaata, nte le fisiyaata. No, it's based, I mean, ite ŋa i la agenda soto, I have my agenda, you have your agenda. So we go out, ŋa n na agenda soolu, ŋa i waafi, ŋa i fiiri. Then a tuta moolu le bulu, i be a jiibee la jumaa le taa ye quality taa, jumaa le taa bankoo nafaa la, jumaa le taa beteyaata, then that's where they will go. But niŋ ite taa beteyaata, fine, still nte te give off la. Niŋ n taa fanaŋ beteyaata, fine, still i kana give off, but with respect and a good manner. Wo le be bankoo samba la, wo le fanaŋ be bankoo bondi la. Ŋa n na ɲaatonkoolu buuɲaa, ŋa n faŋo buuɲaa, ŋa n na bankoo buuɲaa. That is the only thing meŋ se Gambia bondi. Wo kamma la doroŋ, ko n na party leader, the Right Honorable Ousainou Darboe, a ka a fo ɲaamiŋ, all the time, let's just try ŋa luwaa fanaŋ horoma, ŋa tara luwaa fanaŋ kooma, n kana kuu ke meŋ se ke luwaa tiɲaa ti. Let's respect ourselves. And then also, n na Prophet Muhammad ka a fo ɲaamiŋ doroŋ, i mu meŋ ti, i mu meŋ ti, i mu meŋ ti, i faŋ muta ko i mu wo le ti. I faŋ kanu, bari kana doolu dooyaa. Kana soŋ moo ye i dooyaa, i fanaŋ kana moolu dooyaa. Niŋ i mu siyo meŋ ti, i se a kanu, bari kana siyoolu dooyaa. Niŋ siyoolu maŋ i dooyaa, i fanaŋ kana, niŋ i maŋ siyoolu dooyaa, siyoolu te i dooyaa la. Bari doolu fanaŋ se ite dooyaa, niŋ i maŋ i dooyaa, kana i danku. Because niŋ i ye i danku, i niŋ i be kaaɲaŋ na le. Woto wo kamma la doroŋ, Ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, ali too niŋ ali kontoŋo la ka kafu n fee programoo to, n ka meŋ ke jaŋ UDP TV and Media and then UB Batabal Network, n ka meŋ bee run together in one time by myself, the UDP la warrior. And then the commando, no more, m be a tentu la, m be a jayi la, Honorable Mamadou Sabally, a be dookuwo meŋ ke kaŋ in all the corner, bankoo la tonkoŋ naanoo bee to. Aniŋ Aja Binta Batabali Jabi, Malik Sow, aniŋ the rest of their team, melu be bori kaŋ at the moment right now, ŋa a loŋ ne ko i be dulaa jamaa le to ka tara taamaŋ taamoo la jee, a bee patiyo la kuwo le mu. M be i bee tentu la, aniŋ m be m buloo laa ali ye, ŋa ali tandi la ko Gambians are praying for them. Ka duwaa fo i be dookuu kendoo meŋ na, fo Ala si a dookuwo ɲiŋ futandi a ɲanta futa la daamiŋ, fo Ala si i bee niŋ, i bee tanka, Ala si i tanka ɲiŋ masiiboo la, aniŋ moo jawolu fanaŋ na ŋaniya jawuyaa la. Wo kamma la doroŋ, wo koolaa fanaŋ, m bi naa UDP TV and Media, m be i la moolu tentu la, m be i bee jayi la, kekendoo, Sana Jaaju aniŋ Jaara Sane, aniŋ many others melu ye a loŋ ko i ka programoo ke jaŋ. Bamba Mass, my uncle, m be a fanaŋ tentu la, m be a jayi la baake, aniŋ the others. Wo kamma la doroŋ, lamoyirilaalu mennu fanaŋ be n fee bii, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi ka kafu n fee ɲiŋ programoo to bii, ŋa ali tentu, anduŋ ali si kata kuwo bee ke ka a share. Janko Konte, ŋa i tentu, ŋa i jayi, Abubakar K Suware, ŋa ali tentu, Musa Jem, ŋa i tentu, ŋa i jayi, aniŋ Lamin Drame, aniŋ George Sam, Adam Sarr, and then Cisse Bayo. Ŋa ali bee tentu, Mami Bojang, and the many others, Lisa Drame and Sukai Job. Moolu be n lamoyi kaŋ, i be n follow kaŋ right now, m be tenturoo dii la i bee la, Banding Cisse, and then Cisse Toure, ŋa i fanaŋ, Sidi Toure, ŋa i kontoŋ baake, Sambo Kuro Jawne, ŋa i tentu baake, aniŋ Sinan, aniŋ Ismaila Is Musa, ŋa i tentu, Ismaila La Musa, aniŋ the Aminata Suware, aniŋ Lamin Drame, and then Sule Silla, and then Sule Silla, and then Silva Lamin. Wo kamma la doroŋ n lafita ka i toolu fo doroŋ puru just ka tenturoo dii i bee la, baawo waati waati moolu meŋ be follow kaŋ, ka i tentu ka a tandi la ko Gambia la kuwo la, moo te a la waatoo bula la jee ka kafu ka lamoyi programoo la, niŋ a ye a tuma a maarii maŋ tara bankoo la kanunteeyaa ti a konoo kono. Habibu Jawara, aniŋ Hamadu Sane, aniŋ Buba N Tunkanto, ok, fine. Mariatu Cisse, aniŋ the Abdoulaye Kante, and then Abdoulaye Njie, Abdoulaye, Aliou Singate, and then Lamin Cham. Wo kamma la doroŋ n te too bee fo la noo, bari ŋa ali bee tentu, moolu meŋ bee be n follow kaŋ, ali a try le programoo share to the every platform or in any social media so that it can be a message to the Gambians. Let's just come out, ŋa karte kesoo taa ŋa a fayi UDP ye. Is the only political party meŋ si Gambia bondi noo. Without the UDP, Gambia will be still in the dilemma. M be tu la bataa le kono, m be tu la struggling kaŋ, anduŋ n te succeed la. So wo kamma la doroŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, m be ali bula la fo waati doo. Futuŋo fo janniŋ sibiti naa la, if in case there is anything, m bi naa la during the week. But if not, we cannot run them favor because of the dookuwo la time keeɲaa ɲiŋ. But sometimes during the week o kono n ka naa le fanaŋ niŋ ŋa emergency communication o soto, meŋ ye a loŋ ko a jarita le puru ka naa information o dii, o ka programme o ke a la, then they communicate and then we come live in any of the platform. Then wo kamma la doroŋ, ciao, ciao, ali maa suutoo diyaa. Mandela ye dookuwo ke. Ye Gambia bee be jele la. Ye Gambia bee be sewooriŋ. Ye ale fo n si a je le. Ye Ala le be ate joo la. Ye Mansoo le be ate joo la. Ye ale fo n si a je le. Ale fo n si a je le. Mama Jali. Muso ye dookuwo ke. Muna doolu ko Mandela la mansayaa ti. Doolu ko Ousainou Darboe. Ye doolu ko Darboe. Ye doolu ko Ousainou Darboe. Ye doolu ko Loya. Musa Darboe la dooboo le. Ye dooboo ke Ousainou. Ye a naata Kombo tuma miŋ. Ye Ala ye wolu ko Loya. Ay na kuwo ke Gambia. Gambia. Ndeysaan. Moo soroŋo banta Gambia. The party leader. Gambia bee be jele la. Of the United Democratic Party. Gambia bee be sewooriŋ. Ye Ala le be ate joo la. Mansoo le be ate joo la. Muna niŋ nte taata Mali tu. Muna nte niŋ kumboo le mu de. Jugunaa si a fo le Mama Jali. Muŋ na niŋ nte bota Mile 2? Alhaji Ousainou, i sabari. I be deŋ kili jumaa le la la? UDP, ali sabari. Niŋ Ousainou faata daameŋ. Ndeysaan. UDP National Assembly. Nte jugunaa ɲanta faa la jee le. Gambia fele ali bulu. Mandela ye dookuwo ke le. Wallahi, Mama Jali. Sali Dabo keemaa. Ye Mayinduru keemaa. Hakay. Mandela ye dookuwo ke. Mandela ye dookuwo ke, Mama Jali. Ye Gambia bee be jele la. Mandela be jele Gambia temboo. Ye Gambia bee be sewooriŋ. Ako, ako, sewo tele kay. Ye ale fo n se a je le. Ale fo n se a je le. Ye Ala le be ate joo la. Ndeysaan. Mansoo le be ate joo la. Ye ale fo n se a je le. Ye ale fo n se a je. Mandela ye dookuwo ke. Muŋ na doolu ko a ye Mandela. Doolu ko Ousainou Dabo. Ye doolu ko a ye Dabo. Ye